Jaya, Provinsi Kalimantan Selatan. Ada tambahan lo. Oh, yang penerimaan itu kah? Ya, ya. Oke, selamat malam. Kami dari tim kesenian bidang kebudayaan musik panting membawakan sebuah lagu Danding. Burung putih tarbang ka jambu, tarbang ka jambu. Imbah ka jambu, ka bamban pulang, adingai, ka bamban pulang. Ading si ading, ading danding, ka bamban pulang. Awak putih bawa babaju, bawa babaju. Imbah babaju, ka kamban pulang, adingai, ka kamban pulang. Ading si ading, ading danding, ka kamban pulang. Bagi yang baru datang untuk berikan parapnya atau tanda tangannya untuk mendapat snack atau kudapat. Tanah liat, tanah lumbini, tanah lumbini. Ku andaki daun sulada, adingai, daun sulada. Ading si ading, ading danding, daun sulada. Manguliat manguladi, si manguladi, manampaiakan kalung di dada, adingai, kalung di dada. Ading si ading, ading danding, kalung di dada. Ading si ading, ading danding, kalung di dada. Ading si ading, ading danding, lagu ini gasan ading. Oke. Hari baganti musim. sudah. Kotabaru gunungnya bamega, bamega ombak manampur di Salakarang, ombak manampur di Salakarang. Pisang sila tanamlah babaris, babaris tabang pang bamban kuhalangakan, tabang pang bamban kuhalangakan. Bahalat gunungnya babaris, babaris hatiku dandam kusalangakan, hatiku dandam kusalangakan. Oke. Burung binti batiti di batang, titi batang di batang bulu kuning manggading, di batang bulu Hadiah habang paranggi, lalampar wan pundut nasi, barokok maminum kupi. Bang panas sudahlah siang. Jualan habis balarut juku, Pulau Lakambang nyaman dipandang, jukung balenggang ka Pasar Tarabung. Pulau Lakambang nyaman dipandang, jukung balenggang ka Pasar Tarabung. Oke. Selamat datang di Banjarmasin. Selamat datang di Banjarmasin, saribu sungai. Urangnya ramah, panaguran pangurihingan. Kayuh baimbai, katatan barataan. Pian pang datang, ulun sambut wan baksa kambang. Sungai nang panjang, Sungai Kuin ka Pangambangan. Saribu sungai, patabungan di baringaran. Jukung balenggang, lengan japin tirik larang. Pasar Tarabung, wisata kota kabungan. Sangu batulak, jambrut wan sasirangan. Sangu batulak, kambang baranding, kambang rangkai. Makan soto Banjar di Mabuit Parahakan. Makan papaisan, uya-uya kulit pisang. Papuyu baubar, pirikakan sambal acan. Saluang haruan, gangan walu gangan asam. Semoga yang baru datang supaya untuk memberikan parapnya untuk mendapatkan snack atau kudapan. Sungai nang panjang, Sungai Kuin ka Pangambangan. Saribu sungai, Kota Bungas dibari ngaran. Jukung balenggang, lenggang japin tirik lalan. Pasar Tarabung, wisata Kota Kabungan. Sangu batulak, Duit parahakan, makan papaisan, ramania kulit pisang, papuyu baubar, pirikakan sambal acan, saluang haruan dengan waluh gangan asam, makan soto Banjar, limau kuit parahakan, papuyu pang kulit pisang, papuyu baubar, pirikakan sambal acan, saluang haruan dengan waluh gangan asam. Pian pang dandaman, kami jua karindangan. Pian pang dandaman, kami jua karindangan. Ampat si ampat lima kakai, kuriding patah, patah sabilah, patah sabilah di higa lawang. Ampat si ampat lima kakai, kutanding sudah. Kada manyamak, kada manyamak nang baju habang. Banyak sudah nang maantar, tapi salambar-lambar kada bakain. Banyak sudah urang nang mamilih, judunya kada kalain. Banyak sudah nang maantar, tapi salambar-lambar kada bakain. Banyak sudah urang nang mamilih, judunya kada kalain. Sekali lagi berikan tepuk tangan yang sangat meriah untuk tari Kuda Gepang. Nyaringin lagi. Hasil rekamannya memang jelek. Sekali lagi kita berikan tepuk tangan yang meriah, tari Kuda Kipang dari Sanggar Giwang Berlian, Anjungan, Anjungan, Kalimantan Selatan. Rami bajurut mambawa bakul. Ah, bagus, cakep. Makan baramian lawan kakawanan. Nah. Cakep. Kami bagabung, kita bakumpul. Inggih. Selamat datang di Kalimantan Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, senang sekali kita berada di kesempatan malam hari ini ya. Dan merupakan suatu kebanggaan buat kita semua, buat saya pribadi sebenarnya sih, dan buat teman-teman di sini. Ini saat-saat yang dinantikan kurun waktu 2 tahun lebih kita bervakum lewat virtual. Iya. Hanya melewat dari layar televisi. Iya, atau dan YouTube. Akhirnya kita Iya, betul. Pada malam hari ini bisa berkumpul bersama, berkumpul menyaksikan bersama, secara live. Nah, iya. Wow, luar biasa. Luar biasa sekali. Dan pada malam hari ini saya Ferry. Dan saya Irisa. Dan saya Thomas Georgi. Wow. Oh, wow, luar biasa ya. Ya, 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 luar biasa. Saya Boy Rahimi. Iya, senang sekali kita bertiga. Ya, dan kita bertiga akan mengawal Bapak-bapak Ibu semua para peserta yang berbahagia untuk menyaksikan pagelaran malam hari ini tentunya dalam acara Pertunjukan Seni dan Budaya Kalimantan Selatan di Taman Mini Indonesia Indah tahun 2022. Wow, tepuk tangan mereka, iya, jarang sekali saya sudah lama tidak mendengarkan tepuk tangan yang sangat gemuruh sekali. Jadi rindu dengan tepuk tangan ya. Iya, saya rindu tepuk tangan. Kita maju sedikit. Iya, maju sedikit. Ya, alhamdulillah, puja dan puji syukur tak lupa kita hadiah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan rahmatnya kepada kita semuanya pada malam hari ini, sehingga kita bisa berkumpul di Anjungan Kalimantan Selatan. Dan juga tidak lupa kita panjatkan puja dan syukur ke junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, dan saya ucapkan juga selamat bergabung di channel YouTube Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Nah, ngomong-ngomong masalah channel YouTube, ya, mengingatkan kembali untuk teman-teman yang ada di sini yang saudaranya mungkin tidak bisa ikut berhadir atau mungkin warga Banua yang ada di sana, kita akan memperkenalkan acara ini lewat channel YouTube yang bernama Taman Budaya, Taman Budaya Provinsi Kalimantan. Betul sekali. Langsung bisa diakses ya pastinya. Jangan lupa like and subscribe. Nah, kring, kring, langsung dan share juga pastinya supaya semuanya pada malam hari ini bisa menonton pertunjukan kita pada malam hari ini. Iya, iya, dan kami ucapkan selamat datang untuk Bapak I Gusti Putu Ngurah Sedana selaku Executive Vice President Taman Mini Indonesia Indah. Selamat datang, Bapak. Ya, dan tak lupa juga kami menyapa kepada Ibu Insinyur Doktoranda Ertis Yulia Manikam sebagai Board of Director Support Bidang Regional Platform Taman Mini Indonesia Indah atau yang mewakili. Iya, tak lupa juga kami ucapkan selamat datang dan selamat malam kepada Bapak Dwi Rahayu Atmojo selaku Asisten Vice President AFP Komersial Taman Mini Indonesia Indah. Dan saya sapa juga Ibu MS Primawar Santi selaku Kultur Manager Taman Mini Indonesia Indah. Selamat datang, Ibu. Beliau ini adalah kakak saya, senior saya dalam bidang seni tari khususnya. Wow, saya banyak banget belajar dari beliau ini. Keren ya. Kak Santi, Mbak Santi, kapan saya disuruh ngumpulin paspor? Wow, langsung ya. Langsung ya. Ya baik, siapa lagi kira-kira tamu terhormat kita pada malam ini? Dan kami juga menyapa kepada Bapak Doktorandus Ahmad Jahrani, M.Si. Beliau adalah Kepala Badan Kantor Penghubung Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan di Jakarta. Selamat datang, Bapak. Dan tak lupa juga kami menyapa kepada Ibu Wahyude Amuntayarni. Beliau adalah Kasubid atau Kepala Subbidang Promosi dan Anjungan Kalimantan Selatan Taman Mini Indonesia Indah. Selamat datang, Kakak ulun yang sangat cantik sekali. Beliau juga seniorita kita dalam berkesenian ya di Kalimantan Selatan. Betul sekali. Dan beliau ini adalah angkatan kedua pemilihan Nanang Galuh Banjar. Bayangkan, angkatan kedua loh. Luar biasa. Itu tahun berapa ya? Tujuh berapa ya? Dan tak lupa juga kita menyapa kepada para tamu undangan kita, seluruh kepala anjungan se-Taman Mini Indonesia Indah atau yang mewakili. Ya, dan juga kami menyapa Sini aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala tilka niyah wa ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Amin, amin, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha ya Allah jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat bil hayati wal ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ya Allah salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina ya Allah fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada Bapak Ahmad Bahyuni yang telah memberikan doa bersama. Semoga acara kita pada malam hari ini diberikan kelancaran, kemudahan, dan berkeberkahan untuk kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Dan selanjutnya, kita mengajak acara yang berikutnya adalah kata sambutan. Dan berkenan kepada Bapak Drs. Ahmad Jaharani. Dan sebelumnya pun akan diberikan kata sambutan untuk Ibu Mumun, karena kata pepatah ladies first. Ya, kepada Ibu Mumun, beliau adalah Kasubid Kasi Promosi dan Anjungan Kalimantan Selatan. Kepada Ibu, kepada Kak Mumun, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Selamat malam, salam sejahtera. Yang kami hormati Executive Vice President PT TWC Taman Mini Indonesia Indah, Bapak I Gusti Putu Ngurah Sedana. Selamat datang ke Anjungan Kalimantan Selatan. Kami sangat berbangga dengan kehadiran Bapak dan seluruh pejabat di jajaran PT TWC Taman Mini Indonesia Indah. Yang terhormat Kepala Badan Penghubung Provinsi Kalimantan Selatan, Bapak Ahmad Zahrani beserta Ibu Ikawati. Yang terhormat Kepala Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan, Ibu Suharyanti, Mbak Yanti yang biasa saya panggil, yang merupakan kepala ahui malam ini, yang mengomandani bubuhan mamanda yang akan tampil di malam hari ini. Kemudian sahabat saya, Ibu Raudati Hidayati, yang sekarang bertugas sebagai Kabid Kebudayaan Dinas Pendidikan Provinsi Kalimantan Selatan. Beliau ini juga dulunya adalah kepala anjungan di sini dan juga mensukseskan acara Hari Ulang Tahun Taman Mini pada tahun 2018 adalah hasil kerja keras beliau. Dan kemudian rekan-rekan Kepala Anjungan Kalimantan Selatan, dingsanak-dingsanak bubuhan Banjar, Kanda Rosi, selamat datang. Dan juga para seniman di lingkungan Taman Mini Indonesia serta sohib-sohib yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu tanpa menghormati, tanpa mengurangi rasa hormat kami. Selamat datang ke Anjungan Kalimantan Selatan. Hadirin yang kami muliakan, tentunya marilah kita mengucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada malam yang berbahagia ini, malam dengan bintang-bintang gemerlap, suasana yang nyaman, dan kita bisa duduk lebih dekat lagi dengan para artis-artis yang akan tampil di panggung ini, karena walau bagaimanapun juga Mamanda ini adalah teater rakyat yang harus dilihat secara dekat. Makanya kursinya tadi sudah disusun di belakang situ atas permintaan Ibu Yanti, dimajukan ke depan sini agar interaksi antar pengunjung bisa terjalin dengan baik. Dan kemudian pada malam ini tentunya kami merasa berbangga karena semua yang hadir pada saat ini antusias untuk menyaksikan bagaimana Mamanda, sebuah teater yang sudah sangat langka di Kalimantan Selatan. Makanya atas kehadiran Bapak Putu dan juga hadirin sekalian adalah merupakan darah segar bagi kami untuk melestarikan lagi seni dan budaya Kalimantan Selatan. Tentunya kita tidak berpanjang lebar. Semoga kehadiran Mamanda, Madihin, tarian dan musik panting di malam hari ini bisa mengobati kerinduan kita dan juga bagi yang belum mengenal bagaimana kesenian Kalimantan Selatan bisa mencintainya dengan sepenuh hati dan kita selalu bisa menjadi bagian yang aktif turut melestarikan kebudayaan, seni budaya Kalimantan Selatan, kebudayaan banua kita. Pada masa-masa saat sekarang ini kita tidak bisa berkumpul dengan banyak orang. Dengan hadirin pada malam hari ini pun kami sudah merasa sangat bersyukur, apalagi kehadiran Pak Putu, Bu Santi dan jajarannya. Kami tentunya merasa sangat berbangga, merasa sangat dihormati dan merasa sangat diperhatikan. Demikian, mudah-mudahan apa yang menjadi persembahan kita malam hari ini bisa menjadikan kita semua mencintai budaya Kalimantan Selatan, budaya Indonesia, budaya tanah air kita. Dan sebelumnya kami memohon maaf lahir dan batin apabila dalam penerimaan kami, dalam persembahan kami ada hal-hal yang kurang berkenan. Selamat menyaksikan persembahan gelar seni budaya Mamanda, Madihin, dan musik panting. Semoga kita semua bisa menikmatinya. Terima kasih atas segala perhatiannya. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dipersilakan untuk kembali ke tempat, Ibu. Terima kasih atas sambutannya. Ya, dan selanjutnya kita akan mendengarkan sambutan dari Kepala Badan Penghubung Kalimantan Selatan kepada Bapak Drs. Ahmad Zahrani, M.Si., dipersilakan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita pada malam hari ini diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa bersama-sama berhadir di tempat ini, di Anjungan Kalimantan Selatan, alhamdulillah cuaca sangat mendukung. Jadi kita malam ini sangat bersemangat sekali dalam rangka mengikuti pagelaran seni budaya khas Kalimantan Selatan yang langsung dari Provinsi Kalimantan Selatan melaksanakan pegelaran di Anjungan Kalimantan Selatan. Pertama-tama kami mengucapkan terima kasih kepada yang terhormat Bapak I Gusti Putu Ngurah Sedana. Kebetulan beliau sebagai Executive Vice President PT TWC di Taman Mini Indonesia Indah. Terima kasih, Pak Putu. Alhamdulillah. Dengan kedatangan beliau sebagai pengelola dari Taman Mini Indonesia Indah pada saat sekarang ini, ini benar-benar menambah semangat bagi kami semua dalam rangka kita meningkatkan dan mengenalkan seni budaya, khususnya di kami di Provinsi Kalimantan Selatan. Apalagi pada saat sekarang, Taman Mini sedang berbenah-benah, sedang mengadakan revitalisasi, sehingga tampilan Taman Mini mudah-mudahan bagus dan sangat menarik. Sehingga bukan saja menarik tamu-tamu dari Indonesia, tamu-tamu dari lokal, wisatawan lokal, tapi juga wisatawan-wisatawan mancanegara atau tamu-tamu dari luar negeri. Nah, mudah-mudahan ini juga menambah semangat kami, Pak Putu. Insya Allah juga kita akan berbenah juga di Anjungan. Tentu kita tidak mau ketinggalan juga dengan Taman Mini yang sudah berbenah sedemikian rupa. Nah, ini jadi jajaran kami dari Badan Penghubung maupun dari Anjungan Daerah Taman Mini Indonesia Indah, khususnya Kalimantan Selatan yang merupakan salah satu dari 34 provinsi di Indonesia, mudah-mudahan bisa mengikuti peningkatan sarana dan prasarana untuk kenyamanan dan keamanan daripada tamu-tamu yang berkunjung ke Taman Mini Indonesia Indah. Kemudian juga kami tidak lupa mengucapkan kepada yang terhormat terima kasih Ibu Suharyanti dari Taman Budaya. Alhamdulillah pada kesempatan ini dari Taman Budaya bisa ke Anjungan Daerah. Mudah-mudahan ini jangan yang terakhir, Bu. Kalau bisa di tahun 2022 ini bisa dua atau tiga kali lagi, Bu, sampai dengan akhir tahun 2022. Dan mungkin juga direncanakan mungkin tahun 2023 juga bisa tampil di Anjungan. Kemudian kami juga mengucapkan terima kasih kepada Dinas Pendidikan dan Kebudayaan, dalam hal ini pada malam ini hadir Ibu Kabid Kebudayaannya, Ibu Raudati Hildayati. Terima kasih, Bu, atas kolaborasi dan koordinasi serta kerja samanya dengan Anjungan Daerah Taman Mini Indonesia Indah. Mudah-mudahan juga kami bisa diprogramkan, Bu, dari bidang kebudayaan. Jadi mungkin bisa menampilkan nanti dari kabupaten atau kota di Provinsi Kalimantan Selatan, seperti keinginan kita dan program kita bersama pada waktu itu, kalau bisa dari kabupaten kota setahunnya itu bisa tampil satu kabupaten, satu kota atau kota. Jadi kalau kita bagi di Kalimantan Selatan ada 13 kabupaten kota, ya mungkin bisa bergiliran selama satu tahun, satu bulannya bisa tampil dari kabupaten kota. Nah, ini tentu akan sangat baik sekali untuk mengenalkan seni budaya dari kabupaten kota dan juga mengenalkan seni Kalimantan Selatan di tingkat nasional, yaitu di Taman Mini Indonesia Indah. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada Bu Mumun sebagai yang ketempatan pada malam ini pelaksanaan kegiatan. Alhamdulillah, bisa berjalan dengan baik dan mudah-mudahan kita bisa terus meningkatkan kegiatan-kegiatan pengenalan seni budaya khususnya Provinsi Kalimantan Selatan. Dan juga kami mengucapkan kepada Ibu Rosi, Ibu Rosiati Tamrin, ini warga kita di Jabodetabek. Alhamdulillah beliau berkenan hadir, dan juga kami mengucapkan terima kasih kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, baik dari kantor penghubung maupun dari kantor penghubung dan juga anjungan seluruh Indonesia yang pada kesempatan ini bisa berhadir di tempat ini. Kami menyampaikan apresiasi dan penghargaan yang sebesar-besarnya atas kehadiran dari bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Selanjutnya, kami mengucapkan terima kasih karena pada pagelaran seni dan budaya malam ini, kita akan menampilkan seni teater Mamanda. Nah, jadi Mamanda ini mungkin kita sering mendengar, tapi melihat seni pertunjukannya mungkin masih banyak yang belum tahu. Nah, jadi ini seni yang apa, merupakan keinginan daripada masyarakat, khususnya masyarakat kita di luar Kalimantan Selatan, bagaimana sih Mamanda itu gitu. Nah, jadi pada malam ini alhamdulillah dari Taman Budaya bisa menampilkan dan bisa tampil di anjungan daerah Taman Mini Indonesia Indah. Nah, apalagi pada kesempatan ini juga dari warga kita di Jakarta dan sekitarnya, Jabodetabek, dari warga KBB Jabodetabek juga antusias. Apalagi tadi sudah kita sampaikan bahwa pada malam ini juga ada langsung live streamingnya dari YouTube Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Nah, ini alhamdulillah, jadi secara media sosial bisa disaksikan kepada warga-warga kita yang pada malam hari ini mungkin belum bisa berkenan hadir langsung di tempat ini, di anjungan daerah Taman Mini Indonesia Indah. Nah, jadi kita mengucapkan terima kasih. Mudah-mudahan apa yang ditampilkan oleh Taman Budaya, khususnya seni Mamanda ini, istilahnya kangen kita terhadap seni ini bisa terobati dengan sebaik-baiknya. Nah, mungkin kita juga beberapa seni banyak yang istilahnya seni zaman dulu yang belum kita pernah melihatnya, mungkin di lain waktu bisa ditampilkan lagi di anjungan kita Taman Mini Indonesia Indah. Nah, mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan pada kesempatan ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan kegiatan ini bisa berlanjut, terutama dalam perkenalan dan meningkatkan pengenalan kita terhadap seni budaya, khususnya budaya Banjar, Kalimantan Selatan. Terima kasih kepada semua pihak yang bisa berpartisipasi dalam kesempatan ini, baik dari Dinas Pendidikan Kebudayaan, Taman Budaya, Badan Penghubung dan Anjungan Daerah, serta parti apa yang semangat kita menambah dari kehadiran dari Pak Putu pada malam ini dan jajarannya. Itu saja yang bisa kami sampaikan, salah hilaf bisa dimaafkan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih kepada Bapak Drs. Ahmad Jahrani yang telah memberikan kata sambutannya. Dan ada beberapa kalimat yang bisa saya petik, karena katanya beliau mengajak untuk 13 kabupaten dan dua kabupaten atau kota untuk mempergerakkan acara-acara yang ada di sini, satu bulan sekali di sini. Nah, kalau bisa 13 kabupaten itu mereka kan pasti ada JR di sana tuh, Fer. Betul. Nah, MC-nya kita, Fer. Tetap satu ya, kabupaten tetap ke sana. Promosi. Satu tahun, Fer, 13 kabupaten ya, Pak. Ya, Bu. Jadi selama satu tahun ya, full nanti kita ya, ngajak Pak Sandi juga ya, Mbak. Kita keliling ya, Mbak. Sekali. Wah, luar biasa. Iya, sekali lagi kami ucapkan ribuan terima kasih kepada Bapak Kepala Badan Penghubung Kalimantan Selatan, Bapak Drs. Ahmad Jahrani, M.Si., yang telah memberikan sambutannya. Baik, kami selanjutnya juga kembali menyapa untuk para tamu undangan, terutama dari Forum Persatuan dan Kesatuan Bangsa ya. Terima kasih telah terima kasih yang telah hadir pada malam hari ini. Ya, dan beranjak ke berikutnya, kami mohon kepada Executive Vice President Taman Mini Indonesia Indah, kepada Bapak I Gusti Putu Ngurah Sedana untuk memberikan kata sambutan sekaligus membuka kegiatan kita pada malam hari ini. Kepada Bapak kami persilakan. Yang saya hormati Bapak Ahmad Sakarani. Kepala Badan Penghubung Provinsi Kalimantan Selatan. Yang saya hormati Kepala Taman Budaya Provinsi Kalsel, Ibu Suharyanti. Yang saya hormati Kabid Budaya Dinas Kebudayaan Provinsi Kalsel, Ibu Hildayati. Yang saya hormati Ibu Ketua Anjungan Kalimantan Selatan, Ibu Mumun. Yang saya hormati dan saya banggakan ini kolega saya, sahabat saya, kalau setiap malam minggu saya harus keringetan nyanyi Melayu. Bapak Zul, ya, juga sebagai ketua Vokat, ya. Kemudian teman-teman dari Taman Mini, ya, ada Bu Santi, ya, yang hadir lah, ya. Bapak Ibu sekalian yang saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera buat kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pertama-tama dan tak henti-hentinya kita selalu panjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, pada malam hari ini yang cerah ini, kita masih diberi kesempatan waktu dan kesehatan untuk datang ke atau berkumpul di Anjungan Kalimantan Selatan dalam rangka Pekan Seni Budaya. Seni budaya khas Kalimantan Selatan, tradisi Mamanda. Betul, Bu, ya? Hadirin yang berbahagia, tentunya pada saat ini, ya, Taman Mini sedang melaksanakan revitalisasi besar-besaran. Sudah 47 tahun, ya, baru bisa kita laksanakan. Ya, semua infrastruktur, ya, dari mulai pintu masuk sampai ke dalam, ya, di Archipel, kemudian semua pedestrian kita rubah total, ya. Kita berikan untuk para pengunjung yang datang ke sini supaya betul-betul nyaman masuk Taman Mini, ya. Kami selaku pengelola, ya, Taman Indonesia Indah, ya, berharap pelaksanaan revitalisasi ini dapat berjalan dengan aman dan lancar. Kita sudah mulai, apa, dilaksanakan revitalisasi sejak bulan Januari, diharapkan bulan Agustus sudah selesai semuanya. Dan insya Allah tanggal 1 Oktober Indonesian Opera akan diresmikan oleh Bapak Presiden Republik Indonesia. Kita doa sama-sama, ya. Ya, kita harus ada perubahan besar di Taman Indonesia Indah. Hadirin yang saya muliakan, kegiatan seni yang pagelaran seni budaya, ya, pada malam hari ini, jadi saya sangat, apa, bangga sekali, ya, bisa diundang ke sini, ya, bisa datang ke sini untuk menyaksikan pagelaran ini dan bergabung, ya, sama teman-teman semuanya di sini, ya. Karena selama ini sejak menjabat sebagai direktur eksekutif, saya selalu sempatkan waktu hadir, ya. Padahal malam ini saya ada acara penting, ya, dipanggil sama Deputi 5, ya, Tapi tadi sore sudah selesai semuanya untuk melaporkan kegiatan selama revitalisasi ini. Dan beliau sangat mendukung sekali ya. Akhirnya saya diizinkan untuk kembali ke Taman Mini untuk menghadiri acara seperti ini. Ya, jadi saya berharap mumpung ada Bapak Zul ya, Ketua Fokat, ya mudah-mudahan acara ini ya bisa diikuti oleh teman-teman Anjungan semuanya ya. Nanti pada saat Taman Mini sudah beroperasional ya, setelah peresmian nanti, Taman Mini ditutup sampai dengan jam 22.00 ya. Kita pasti akan rame dan pastinya semua ya, kita tidak hanya apa mendatangkan tamu-tamu dalam negeri ya, tamu-tamu apa domestik. Kita sudah berkoordinasi ya, kita sudah bekerja sama dengan teman-teman semuanya ya, travel-travel agent. Diharapkan kita akan mendapat tamu-tamu mancanegara nantinya ya. Ya mudah-mudahan ya. Pada kesempatan berbahagia ini sekali lagi kepada hadirin sekalian, mudah-mudahan acara ini dapat menghibur semuanya ya. Kemudian acara ini bisa memberikan apa namanya, kesenian tradisional atau kesenian mamanda ya. Ya, mamanda ya. Karena selama ini saya juga pernah di Kalimantan Barat hampir 1,5 tahun diajari seni untuk apa? Yang gini itu apa? Seni nulup apa itu? Sama tari apa? Pakai tombak itu ya. Di sini saya akan coba saksikan, mudah-mudahan kesenian mamanda ini dapat menghibur kita semuanya. Terima kasih. Mohon maaf kalau ada yang kurang berkenan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Om Santi, Santi, Santi Om. Salam kebajikan, rahayu. Kami mohon kepada Bapak untuk dapat tetap berada di atas panggung untuk memukul. Lupa ini mau diresmikan ya. Memberikan sebagai tanda ucapan dan acara ini akan segera dibuka. Dan mohon berkenan kepada Bapak Jerani, kepada Ibu Mumun, kepada Bu Yanti, Bu Santi, dan Bu Hilda, dan Bu Rengse untuk segera naik ke atas panggung. Dan yang mewakili dari kantor Badan Penghubung Pemerintah Anjungan Riau, kepada Bapak. Selaku Ketua Fokat. Ya, silakan Bapak. Ini ada nama alat musiknya adalah kulingkap, Bapak. Kulingkap. Ya, dipukul. Kulingkap ini adalah alat musik dari tradisional Kalimantan Selatan. Bapak, Ibu, dan hadirin yang berbahagia, dengan mengucapkan bismillah, inilah acara pagelaran Pagelaran seni dan budaya Kalimantan Selatan. Mamanda ya. Mamanda. Mamanda. Ini saya dibuka. Ya, berikan tepuk tangan sangat yang meriah untuk alat musik kulingkap yang telah dipukul begitu dengan semangat dan gemuruhnya oleh Bapak Putu. Buku hidup Pak Putu. Bergerak Pak Putu. Bergerak. Itu adalah moto khas kita, Pak. Kepada Pak Putu kami. Dan mohon segera untuk memberikan kepada Ibu Yanti, memberikan kata apa, souvenir untuk cenderamata kepada Bapak Putu. Kepada Bapak Dan ya, diterima dengan senang hati Pak Putu. Ini adalah khas tradisional olah tangan dari Kalimantan Selatan. Selatan. Ya, mudah-mudahan berkenan dan dipakai ya Bapak. Iya, betul. Boleh dibuka, mau dicek-dicek di dalamnya apa, mungkin bisa tahu. Dan di dalamnya adalah khas tradisional kain Kalimantan Selatan. Iya, betul. Ya, seperti yang saya pakai, Pak, seperti yang Ibu Yanti pakai. Ini adalah kain khas Kalimantan Selatan, yaitu kain sasirangan dengan bercorak dari olahan tangan handmade dari masyarakat Kalimantan Selatan. Kalimantan Selatan. Kayak di Bali itu berarti ya? Iya, bisa dipakai seperti di Bali, bisa dipakai jadi diolah menjadi kemeja. Iya. Wow. Mungkin berfoto bersama. Iya. Dan kami mengundang juga kepada seluruh tim pengisi acara pada malam hari ini untuk bersama-sama berfoto. Dan untuk naik ke atas panggung untuk bersama-sama kita berfoto bersama dengan Pak Putu dan seluruh bapak-bapak ibu yang ada di atas panggung ini, beliau adalah pejabat-pejabat yang luar biasa. Sekali lagi kita beri Ya, Pak tepuk Putu tangan inilah, yang yuk naik ke atas meriah. panggung semua para tim pendukung, para penari, para pemusik, para penyanyi, dan kepada Bu Ika juga mohon naik ke atas panggung. Beliau adalah istri dari Bapak Jarani dan Kepala Anjungan Jawa Timur. Mohon berkenan Bapak untuk naik ke atas panggung untuk kita berfoto bersama, dan Ibu dari Forum Kerukunan Kabubuhan Banjar untuk naik ke atas panggung. Ibu Bu Nova, silakan Ibu. Nah, SBN. Ini adalah srikandi-srikandi kita. Dulu Galuh Banjar. Nah, beliau ini ada Galuh Banjar, ulun putra Banjar, Bu. Nah. Bu Ika. Ya, dipersilakan untuk para pemain untuk naik ke atas panggung. Kita Untuk para pemain berfoto mungkin bisa. bersama. Iya, silakan. Ya. Ya. Untuk para pemain mungkin Silakan bisa untuk para pemain untuk di Silakan bisa depannya, di depan. Mengisi di depannya. Ya. Dan sekali lagi berikan tepuk tangan yang sangat meriah untuk para pendukung Mamanda pada malam hari ini. Ada apa, Pak? Ini saya saking girangnya. Dan acara ini didukung oleh Mimin Gallery. Iya, betul. Mimin Tenda. Mimin Tenda, Mimin Sound Mimin System. Sound System ya. Dan soulmate-nya Mumun. Ya, sekali lagi Tangannya bergerak. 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 Kita ikut per, kita ikut per. Kalsel bergerak. Bergerak. Sekali lagi Kalsel. Bergerak. Iya, Iya. sekali lagi Pak Putu, terima kasih Terima kasih. Pak. Salam kenal saya Pak. Saya menunda tenar. Terima kasih kepada Bapak dan Ibu yang telah berkesempatan untuk berfoto Iya, bersama berfoto kita bersama. di acara pertunjukan seni dan budaya Kalimantan Selatan, Taman Mini Indonesia Indah Tentunya, pastinya. Iya. Dan kepada Bapak Ibu kami persilakan untuk kembali ke tempat. Nah, Dan apa coba? Irisa. Iya. Wow, seperti yang tadi kita dengar, seperti yang tadi kita gaung-gaungkan. Begitu juga dengan Bapak Ibu yang telah menggaungkan. Pada malam hari ini ada pertunjukan seni. Iya, pertunjukan Seperti seni. apa sih pertunjukan seninya? Jadi penasaran. Nah, katanya ada Mamanda. Mamanda. Ya, Mamanda ini berjudul Tiraju Watas Banua. Nah. Tiraju Watas Banua artinya apa? Tiraju apa, Mbak? Ya, nanti kita akan kupas. Ya, nanti Pak, kita pokoknya kupas. Saya juga penasaran, Iya, meskipun iya, saya juga pernah melihat. Iya, betul. Cuman penasaran seperti apa sih cerita kali ini. Iya, betul. Nah, di dalam Mamanda cerita kali ini juga terdapat berbagai macam pertunjukan, bukan hanya seni peran dan lakon. Iya. Di dalamnya juga ada madihin. Ada madihin. Madihin yang nanti akan dibawakan oleh saudara kita Jaki Bahalap. Bahalap. Iya, Nah, dia juga adalah salah seorang seniman. Sekarang juga dia dosen ya, Dosen, pada iya, perguruan betul. tinggi untuk mengajar kesenian juga Kesenian pastinya. juga. Iya, dan nanti juga tergabung di dalam ada Iya, musik ada musik panting juga Iya. dari tim kesenian Kalimantan Selatan. Iya, Iya. dan Ada juga ada pertunjukan tari Manyampir Buhaya. Ya. Nah, Ya, ini dari Genta Dinas Pendidikan Tabalong. Iya, Tabalong. Kabupaten Tabalong. Ya, Wah, berikan luar semangat biasa. yang sangat luar biasa, tepuk tangan yang sangat luar biasa untuk mereka yang Wah, ya. jauh-jauh loh dari Kalimantan Selatan. Betul sekali. Untuk memberikan tontonan yang sangat luar biasa Biasa, dan didukung oleh pemain-pemain yang sangat luar biasa di Iya, bidangnya. dan Ini didukung mereka yang juga. saya lihat ya, Fer. Ini pemain-pemain senior semua Senior loh. semua ya? Oh, betul. Iya, ini pemain Wow. pilihan. Jadi mudah-mudahan ini tidak akan mengecewakan dan saya yakin ini pasti akan berkesan dan membuat tertarik dan lebih nyentrik ceritanya. Iya, dan memang pastinya banyak ilmu yang bisa diambil dan lebih Dan, mengenal lagi iya, iya. seperti apa pertunjukan. Dan Betul. pastinya akan membuat rindu. Rindu. Nah, jadi yang rindu kampung, yang belum sempat kemarin mungkin pulang ke Kalimantan Selatan, Nah. kali ini kita akan langsung menyaksikan pertunjukan Mamanda. Hei, sebentar dulu. Ya. Duduk dulu, duduk. Hadang, hadang. Duduk. Berapa Hadang jam lah, nih? hadang. Ini beduduk nih biasanya Duduk. bemakanan kah? Berapa SKS nih? Ini ada Biasanya makanannya. beduduk ini bemakanan. Jadi ini ada cerita apa itu Mamanda? Iya, iya. Iya kan? Mamanda itu seperti Inggih. apa? Inggih. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ya, asal muasal Mamanda. Nah, ini adalah kesenian Badamuluk yang dibawa rombongan Abdul Muluk dari Malaka tahun 1897. Lahir nggak? 97? Nggak ada. 87 lah. 1897, lahir kan? Belum. Belum. Belum toh. Nah, dulunya di Kalimantan Selatan bernama Komedi Indra Bangsawan. Aduh, pegel, asam urat. Ih, udah tuha kayak itu, Pak. Nah, Nah, lalu jadi persinggungan kesenian lokal di Banjar dengan Komedi Indra Bangsawan melahirkan bentuk kesenian baru yang disebut sebagai Ba Abdul Muluk atau lebih tenar dengan Bada Muluk. Nah, jadi seiring dengan perkembangan zaman dan pengaruh budaya pada masa permulaan sampai pertengahan abad ke-19, bermula dari kedatangan rombongan bangsawan Malaka tersebut yang dipimpin oleh Encik Ibrahim dan istrinya Cik Hawa di Tanah Banjar. Nah, kesenian ini dipopulerkan dan disambut hangat oleh masyarakat Banjar, dan kesenian Bada Muluk ini pun sedikit demi sedikit merubah gaya dan garapannya. Setelah beradaptasi, teater ini melahirkan sebuah teater baru bernama Mamanda. Itu. Nah, sebagai kota yang memiliki bandar, Banjarmasin lebih memungkinkan menjadi sentral pertukaran budaya. Sehingga Mamanda juga sudah mulai bergeser dari bentuk asalnya menjadi bentuk yang dikenal tradisional populer. Berapa SKS. Mamanda yang berkembang di Banjarmasin nampaknya lebih mengutamakan selera pasar. 3 menit lagi. Pina panjang banar nah. Ini dibuktikan, jadi sumber cerita Mamanda yang dikembangkan di Banjarmasin tidak harus lagi mengikuti pakem cerita syair atau cerita hikayat. Betul. Sesekali pelakon sudah menyusun carangan cerita sendiri sesuai keperluan. Tapi sampai saat ini cerita-cerita kerajaan Banjar zaman dulu masih terus diangkat. Diangkat. Ya, seperti itu. Iya, mungkin sudah banyak Nah, yang udah penasaran, udah banyak. Iya, betul. Itu sedikit gambaran ya. Iya, itu sedikit Asal-usul gambaran. Mamanda seperti itu. Mamanda. Jadi seperti apa ya, kalau Mamanda itu kalau luar daerahnya, kalau misalkan Jawa kayak ludruk ya. Ludruk. Iya, Kalau Sumatera apa, Per? Sumatera itu ada Aduh, apa ya? Nah, jadi itu hikayat kayak itu. Itu kalau Betawi lenong. Lenong. Nah, seperti itu ya. Betul. Ya, tidak perlu panjang lebar. Langsung saja kita saksikan bersama pertunjukan seni dan budaya Kalimantan Selatan di Taman Mini Indonesia Indah tahun 2022. Selamat menyaksikan. Buka salah. Saudara. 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 Mamanda malam ini akan kita buka dengan baladon, saudara. Bagaimana, saudara? Baladon, saudara. Tarusakan, saudara. Mari, saudara. Inilah main Inilah main. Mula bermula Rame aja pulang. Dundang. Dundang sayang. Hai. Oh ya. Hei, hei. Ayo. Awas rabah. Wah. Saurang raja. Seorang raja akan menggantiakan kita, saudara. Seorang raja, saudara. Judul Mamanda malam ini dengan judul Tiraju Watas Banua. Selamat menyaksikan. Saudara, saudara, bilamana kita telah sampai di tempat kita punya penjagaan, ada lebih baik kita memperkenalkan ngaran lawan jabatan. Bagaimana, saudara? Silahakan, saudara. Boleh dangar, saudara. Im Suk Zulkarnain tersebut, aku ampunnya ngaran, terpangkat sebagai harapan kedua di kerajaan Banjaran Sari ini. Kataku si macan kumbang, macan kumbang tungganganku. Pangliris mundur salangkah, pantang mundur, pantang manyarah. Hoi! Kataku si runduk-runduk, runduk-runduk galibaganku. Barang siapa melihat mataku, tunduk bagi dicabut urat seribu. Hei, nang kaya apa, saudara? Itu ada banar sekali, saudara. Setelah harapan kedua memperkenalkan ngaran lawan jabatan, ada lebih baik harapan kesatu jua. Boleh dangar, saudara. Silahkan, saudara. Dik Jaya Rumaidi tersebut, aku ampunya nama. Terpangkat sebagai harapan pertama di kerajaan Banjaran Sari. Apa banar atawa batul, saudara? Betul sekali, saudara. Hei! Hei! Kataku humbayang samar. Samar hitam tampuknya manggis. Haya. Kataku urang nang sabar. Siang malam dipandang manis. Arai. Han, aku to. Aku biisian sanjata panah Arjuna. Kupanahakan ka langit, langit balah. Hoi. Kupanahakan ka gunung, gunung runtuh. Hoi. Kupanahakan ka laut, laut karing. Kupanahakan ka cacak, hi, aku galianan. Beh, bisa ikam ni lah. Bah, aku to. Saudara. Saudara. Bilamana kita telah memperkenalkan nama kalawan jabatan, ada lebih baik kita mempersiapkan balai persidangan. Karena satumat atawa sabantar lagi, seorang Perdana Menteri handak memeriksa gawian kita berdua. Mari, saudara. Mari. Sunjaya Abdurrahman tersebut, aku punya nama. Jaya. Ditambahi ciuman lalu Sun. Sunjaya Abdurrahman terpangkat sebagai seorang Perdana Menteri di Kerajaan Banjaran Sari. Hei! Sudah hampir dua periode mendampingi Paduka Sultan, tidak pernah mendapat cacat ataupun cela dari seorang Paduka Sultan. Ini dikarenakan kehebatan seorang Perdana Menteri mentafsirkan apa titah Paduka Sultan. Baya. Diperintahkan oleh Paduka Sultan yang mulia untuk memeriksa pekerjaan harapan pertama dan kedua juga. Ada lebih baik seorang Perdana Menteri memeriksa gawian mereka berdua. Harapan pertama antara kedua juga. Ampun maaf, Perdana Menteri. Kelar atau sebagaimana pekerjaan yang aku berikan? Boleh periksa. Periksa, Perdana Menteri. Hebat, mantap, kerajaan, lampu di mana-mana. Tarang berataan, lantai kawa bakaca. Sekarang ada yang handak kutakunakan lawan engkau berdua. Harapan pertama, unjuk muka engkau punya diri. Ampun maaf, Tuanku Perdana Menteri. Apa maksudnya engkau hamparkan permadani hijau dari singgasana kerajaan hingga ke lorong kerajaan? Itu menandakan bahwa kerajaan kita selalu makmur, sejahtera, gemah ripah, loh jinawi, nang kaya itu, Tuanku Perdana Menteri. Bahasa apa yang terakhir, gemah ripah? Amun kada salah bahasa Jepang kah? Oh. Itu bisa bujur karena kita dijajah Jepang bahari. Inggih. Silahkan kembali ke tempat. Terima kasih, Tuanku Perdana Menteri. Harapan kedua, unjuk muka engkau punya diri. Ampun maaf, Perdana Menteri. Apa maksudnya engkau letakkan mandau bersilang serta caramin basar di singgasana kerajaan? Itu berarti kerajaan kita siap menerima serangan dari atas, bawah, kiwa, kanan, ataupun yang tidak terlihat. Tidak terlihat nih model hura. Iya. Itu nuklir kah? Lain, urang subalah. Urang subalah. Iya. Oh, silakan kembali ke tempat. Daulat, Perdana Menteri. Nah, hari ini ada yang lain di kerajaan, di ruang persidangan. Ah, apa itu, Perdana Menteri? Aku melihat ikam membawa ini pemusik istana masuk di ruang sidang. Ampun maaf, Tuanku Perdana Menteri. Ulun membawa pemusik istana ini supaya lebih memeriahkan acara kita ini. No. Supaya raja lebih meriah lagi. Meriah. Nah, nang kaya apa kalau bubuhannya ini kita kenalakan? Boleh. Tuanku. Ini hampir 2 tahun kita Covid, aku kada ingat lagi lawan ngaran-ngaran pemusik istana ini. Ulun gin kada ingat jua. Ini lawas kada hadir di istana. Inggih. Ini kalau boleh kita kenalkan satu-satu mulai sini. Harapan pertama. Nggih. Kenalkan. Oh, ini. Ini tukang piul, siapa nama ikam? Nah, kada ingat jua. Oh, ulun kada tahu jua, lawasan. Ini maraga Covid 2 tahun, kada pernah kita lihat lagi main. Muhanya aja kada melihat lagi ulun, wahini aja melihat. Hah? Apanya? Jobnya kadada aja. Jobnya kadada. Minta lawan Ibu Yanti kena banyak-banyak. Kanalakan dulu nakan ikam. Nam Zulkarnain jua. Sama lah. Kenalkan langsung sampai tangan ini Bapak Jaki. Bapak Jaki. Ini kenal pian. Maka pian mengenalakannya. Ini ada SMS nih. Oh. Japri. Nah, yang babun, yang babun. Babun. Siapa nama pian? Nah, kada ingat lagi. Nah. Nah. Nah, ngaran pian. Mulu-ulu nih. Nah, dustai Faisal. Sal. Sal, Sal. Satu. Nah, mau eh. Aman Babun. Aman Babun. Tuh. Ali Gong. Maman. Ahim. Ya, harapan pertama Kembali ke tempat. Terima kasih. Ngaran ulun sudah. Sudah. Sudah jua. Sudah. Musikakan ulun berjalan. Sebelum aku menghadap Paduka Sultan, adakah permintaan dari harapan pertama antara kedua juga? Ampun maaf. Ampun maaf, Tuan Perdana Menteri. Permintaan kami kadada. Hei, merasa harat kah? Sudah merasa cukup, apa nang diberiakan oleh raja itu cukup seberataan. Ini sampai makomnya. Ini orang yang sabar. Sekarang, hati-hati kalian punya penjagaan karena sebentar lagi Paduka Sultan berserta aparat akan masuki balai persidangan. Ampun maaf, Perdana Menteri. Sudah. Ayo. Perjalanan, Bang. Seluruh staf kerajaan, kita sudah tiba di pintu penjagaan harapan pertama antara kedua juga. Nang kayapa menurut Ayahanda Wajir? Ananda Sultan, inggih. Karena telah diperiksa Perdana Menteri, artinya lebih baik kita masuk saja ke dalam ruang persidangan. Baik, Ayahanda Wajir. Harapan pertama antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Beta beserta seluruh staf Kerajaan Banjaran Sari ingin memasuki Balai Rung Sari, balai persidangan, buka lawang lebar 3 meter setengah. Daulat Paduka Sultan. Ahmad Jahrani. Wih. Wih, yuk. Abdi Banua. Maaf, ampun, Paduka Sultan. Sama ngaran pian lawan sidin. Inya nang ngaran urang petinggi tu pasti ngarannya itu sama. Wih. Nah, kada ingat lagi aku kalau di sela nang kayak ini. Ahmad Jahrani Satya Banua tersebut beta ampunya nama. Pucuk pimpinan dari Kerajaan Banjaran Sari ini. 41 anak raja-raja di kanan wan dan di kiwa, tunduk dan berkhidmat di bawah beta ampunya diri. Nang kayapa seorang Ayahanda Wajir? Memang kada salah, Paduka Yang Mulia. Ulun sebagai wajir Anggas Perdana siap menerima perintah Paduka Yang Mulia. Ngaran Anggas Perdana ini ngaran anum pang sebujurnya. Cuman sidin memang bakas anum. Iya, bakas anum ulun nih. Cuman ini sudah mulai berumur. Kada tuha kada pian, berumur. Mohon izin, ulun duduk. Silakan. Karena tuha pang. Ulun tahu pian asam urat. Betalah sultan yang bertakhta di atas singgasana yang bertatahkan amas intan nilam jamrud baiduri. Nang kayapa seorang Mamanda Mangkubumi? Ada benar sekali, Paduka Sultan. Hamba Arif Rahman Hakim taat dan patuh pada perintah Paduka Sultan. Terima kasih seorang Mamanda Mangkubumi. Terima kasih, Paduka Sultan. Betalah sultan yang murah pambarian, yang ditakuti kawan maupun lawan. Nang kayapa seorang Perdana Menteri? Daulat Paduka Sultan. Perdana Menteri nurut titah Paduka Sultan. Terima kasih seorang Perdana Menteri. Karena lain suara malam hari ini. Karena seorang Perdana Menteri lah yang bisa mentafsirkan apa kehendak Paduka Sultan. Wah. Kecuali yang di dalam kamar Paduka Sultan. Jangan, kalau itu urusan off the record. Intan bebotol-botol. Wih. Botol beintan-intan. Apalagi nang kurang beta berikan kepada seorang permaisuri. Ada kah nang kurang? Kurang tu kada pang, kakanda ai. Tapi kawa ai pang bertambah lagi. Uma lah. Nang ngaran biniku nih. Heh, maaf, ampun Paduka Sultan. Kenapa? Ulun ambigu nah. Kawa ai tambah lagi. Ada kesempatan pian menambah bini pulang berarti. Lain nang kaya itu. Jangan, kada boleh. Karena ada PP berapa jar? PP 10 sudah dihapuskan, Paduka Sultan. Oh, sudah dihapuskan. Oh, boleh kah berarti? Boleh aja, Paduka Sultan. Kada apa-apa. Perdana Menteri. Beta ini setia urangnya. Ya kalo, Pajarani? Amin. Nah. Setia tuh setiap tikungan ada, Pak. Iya. Iya am. Ah, permaisuri ulun nih kada kalah jua tuh lawan Ibung Mumun bungasnya nang kaya apa. Nya tuh ulun ni sedikit ja pang pada Ibu Mumun. Ibu Mumun tuh banyak pada ulun. Bungasnya. Oh, kada apa-apa, tatap nang ngaran Ibu Mumun tuh lain bini beta. Apa? Pian bini beta, pian yang terbungas. Oh, my. Harus nang kaya itu. Amin. Tapi mun tiga langkah pada rumah tuh lain pulang. Nah, iya. Maaf, ampun Paduka Sultan. Ibu Mumunnya hanyar lewat. Nahan kada kalah lo. Ya kalo. Ini Ibu Mumun ini terkenal jua penari bahari sudah sampai ke Sepila-Sepila. Wan. Hanya mah anu liur baik tadi tuh, Pak. Tambahi lagi. Nah, anakku Rumbayang Bintang. Nah, ini ngaran bini ulun ni Rumbayang Bulan. Rumbayang Bulan Kumalasari. Kumalasari. Banyak ditilam daripada bacari. Itu nah. Itu Nilam Sari lah. Ananda Rumbayang Bintang, aku lihat ikam ni sudah pina istilah kambing tuh sadang lah. Maka ma anak. Ada istilah kambing tuh sadang sudah kaya apa? Masa tanduk itu nah, sadang gatalnya. Istilahnya sudah berumur aja, adakah sudah ikam nih calon kah atau apa? Handak jua kami berdua nih beisian cucu sudah. Calon tuh kadada pang, Bah ai. Nggih. Yang pertama calon ulun tuh harus sugih. Banyak duit. Menurut siapa ikam ni nak mata duitannya itu? Menurut ibunda ayahanda ai. Kada apa-apa ya, nang ngaran ayahanda ni bucin sudah lawan anu. Lawan permaisuri ini kada apa-apa, mata duitan kah apa kah. Yang penting insya Allah halal aja. Ya. Han, kada ingat lagi napa tadi. Oh ya. Sebelum beta membuka sidang kerajaan Banjaran Sari ini, beta handak memuja-muji kerajaan, kerajaan Banjaran Sari yang turun timurun. Musik, main DF. Ayahanda wajib. Ayahanda wajir. Daulat Ananda Sultan. Beta selajur handak batakun laporan dari Ayahanda Wajir untuk tata perundang-undangan nang ada di kerajaan kita nang kaya apa, Ayahanda Wajir? Ananda Sultan, peraturan perundangan di kerajaan kita berjalan dengan semestinya, Paduka. Baik itu maklumat, hukum-hukum telah dilaksanakan dari kerajaan sampai ke desa-desa, Paduka. Terima kasih, Ayahanda Wajir. Harapan sakalian, Beta handak betakun, nang kayapa sandang pangan wan papan di kerajaan kita? Daulat Paduka Sultan. Sandang, pangan, papan sangat melimpah Paduka Sultan. Cukup persediaan gasan 6 bulan. Terima kasih seorang Mamanda Bakubumi. Terima kasih Paduka Sultan. Bolehlah mengatakan umanya lah nang kabungasan. Katakan ha, ha, beta lah mengatakan he, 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 he. Ah, kaya, hai. Ulun kada kawa melihat bini ulun nih, pian. Heh, lalu handak, hah? Heh. Pina habang patuk malam ini, pian. Heh, mana tongkat ko? Heh, ini terpakai banar tongkat malam nih. Iya, itu tongkat lawan kada ingat nah. Laporan seorang Perdana Menteri. Perdana Menteri. Daulat Paduka Sultan. Beta juga ingin menanyakan nang kaya apa tata pemerintahan lawan administrasi di kerajaan kita. Wah, itu beres Paduka Sultan. Tata pemerintahan dari kerajaan yang paling besar sampai ke kecil di rakyat itu terkoordinasi dengan baik Paduka Sultan. Terima kasih, senang hati beta. Daulat Paduka Sultan. Seluruh aparat kerajaan, beta sangat senang mendengar laporan dari seluruh aparat kerajaan. Nah, Adinda Permaisuri, sadang kita beristirahat pulang. Iya. Hah, mahingal pian, Bah. Barat bajunya nih. Cuman beta handak bertanya, kira-kira siapa gerang pulang wahini nang maurusi seksi perlengkapan di kerajaan ini? Nang maurusi wardrobe-nya nih siapa? Ini sepatu nah. Kahalusan. Ngalih banar baigal, Bah. Mimin Galeri jua kena. Sarabanya bilang sampai ke catering Mimin jua, sound system. Baik. Karena beta sudah mendengarkan laporan-laporan dari seluruh staf aparat kerajaan, beta handak membuka sidang kerajaan. Nang kaya apa, Ayahanda Wajir? Paduka yang mulia. Inggih. Pian jangan membuka dulu. Kenapa? Karena aparat kerajaan belum lengkap nih. Seorang panglima perang, Pak. Astagfirullahaladzim. Maaf, ampun Paduka Sultan. Inggih. Kayaknya harapan ini handak meramaiakan jua nang kaya pian. Ha, kada ingat lagi. Gara-gara mahingal tadi. Mulai tadi senyum-senyum. Handak jua jar meramaiakan. Aman, aman sudah, aman sudah, Perdana Menteri. Harapan pertama antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Setelah beta memuja-muji kerajaan, beta perintahkan kepada harapan berdua untuk lebih meramaikan lagi. Boleh dangar Paduka Sultan. Ampunlah tuanku, ampunlah nyala tuanku. Oh, oh, oh. Hai muda labastari, hai muda labastari. Dangan sabanar jua, dangan sabanarnya jua. Ah, ah, ah. Cukup, cukup, Paduka Sultan. Ini bujur aja meramaikan tapi ini. Kodenya, kodenya tuh apa ya? Sarangeo. Sarangeo. Cuan. Cuan, cuan. Ayo, kada apa-apa. Kayaknya dibari bonus. Aman Babun? Harapan pertama antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Hati-hati. Apa ujar seorang Ayahanda Wajir tadi bujur. Balum lengkap aparat kita nih. Ini nah, panglima perang, mana lawan hadam segala, inang segala. Tolong dikiauakan. Silakan harapan pertama atau kedua juga untuk menjemput seorang panglima perang. Harapan kedua, hati-hati engkau punya penjagaan karena aku menjemput seorang panglima perang. Siap. Daulat Paduka Sultan, sebelum ulun mangiau sidin, sidin ada me-WA sudah. Wih, ba-WA kah ini sidin? Ujar sidin dalam perjalanan ja. OTW, OTW, OTW ja. Apa itu? Orang tidak waras. Eh, lain. Apa? Apa itu? On the way, on the way. Oh, lagi dalam perjalanan. Nggih. Harapan pertama, on the way itu apa? Bahasa Jepang pulang kah? Lain. Itu Thailand. Oh, Thailand. Oh. Harapan pertama antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Hati-hati kalian punya penjagaan. Daulat Paduka Sultan. Layang Tarbang Narapati Umbak Sugaran tersebut, aku empunya nama. Terpangkat sebagai seorang panglima perang di Kerajaan Banjaran Sari. Hei! Hup! Naga Ulit. Naga Ulit, Naga Umbang, Naga Partala. Taguh kulit, taguh tulang, sampai ka karungkung kepala. Ah, aku tak. Aku lihat bendera kibar-kibaran di atas puncak sungkul istana kerajaan. Ini pertanda Paduka Sultan sedang melaksanakan persidangan. Ada lebih baik aku masuki balai persidangan. Harapan pertama antara kedua juga. Ampun, maaf, Panglima Perang. Buka lawang. 17 meter ke samping. 17 meter ke samping. Aku nak masuk. Gugur ulun. 17 gugur bawah. Ah, mau ada peduli. Buka, jauh-jauh. Daulat, daulat. Awas, takana. Daulat Paduka Sultan. Seorang panglima perang datang menghadap. Baik. Ini kita tentara lah. Daulat Paduka. Luar biasa. Beta menyangka tadi itu dari luar tuh suara seorang imam perang nih, dikira tadi suara Yon Mariono. Mantan. Nah, itu pensiunan dari panglima perang nang terdahulu. Daulat Paduka. Oh. Ini jangan main-main. Ini Ayahanda Wajir ini, Anggas Perdana ini jua mantan imam perang jua. Daulat Paduka. Baapa lawan sidin? Bakawan. Oh. Memang itu unsur ini bakawan aja lah. Anu, Paduka ai. Nggih, kenapa? Suruh laporan, nah. Pun? Suruh laporan. Oh iya. Anu, hadang dulu. Ini kan ini sudah terkumpul seberataan ini tadi. Beta ini sudah terlanjur memuja-muji kerajaan, sudah laporan yang lain. Kenapa ikam seorang panglima perang jadi terlambat datang ke sidang kerajaan? Daulat, mohon izin berdiri. Panas. Oh, silakan berdiri, silakan, silakan. Pan. Sama aja, sudah berumur 60. atas. Ke atas tuh memang sudah asam urat. Jadi nang kaya ini, Paduka Sultan. Ada dua perkara kenapa seorang panglima perang datang terlambat. Kenapa seorang kepala pertanda atau imam perang? Nang panambayan. Apa? Atawa yang pertama. Itu karena Paduka Sultan datang berdahulu. Iya, karena berdahulu. Nang kedua, Wih, ini yang lebih penting lagi sebujurnya. Nah. Jawaban dari yang pertama. Ya. Kenapa seorang panglima perang datang terlambat? Karena memang panglima perang datang terdudi. Daulat Paduka Sultan. Terdudi apa terdudi itu? Dicampur bahasa Indonesia lawan bahasa Inggris, eh, bahasa Banjar. Oh, jangan. Terdudi. Jangan bercampur-campur. Ada tadudi. Jangan supan berbahasa Banjar. Daulat Paduka Sultan, ngumpat jua bener. Sudah, Panglima Perang. Aku rasa ingat alasan ikam nih. Ini biasanya dipakai oleh arwah hadam. Pasti arwah hadam nang ambil alasan arwah hadam rajin nang kaya itu. Arwah hadam kita nang tadahulu. Ini muda. Ampun, Paduka Sultan. Ya, mudahan arwah beliau tenang di sisinya. Amin. Paduka yang mulia. Nggih. Maklumi aja, beliau ini akrab dengan hadam bahari. Nggih. Sabantal. Sabantal guring. Selawi tahun, pian. Selawi tahun. Nah, makanya lambat kawin kedua-duanya. Kalau nang kaya itu, seorang panglima perang mundur. Ah. Ampun, maaf, Paduka. Kenapa? Ulun belum siap menggantikan panglima perang. Siapa nang handak mengganti panglima perang? Paduka Sultan, maaf. Apa Paduka Sultan tidak keleru? Keleru. Ini panglima hanyar pang. Tapi kenapa hanyar ja ini di sini disuruh mundur? Disuruh mundur kaya apa? Maksudnya itu mundur ambil tempat. Oh. Oh, daulat Paduka Sultan, langsung saja. Hadang dulu, sebelum ambil tempat, kaya apa di perbatasan tugas ikam nang sandang tuh nang kaya apa? Maaf, Paduka Sultan. Seorang panglima perang menangani soal keamanan, Paduka Sultan. Bujur? Bukan sandang. Keamanan, keamanan bujur aja. Kelawasan corona. Corona. 2 tahun lalu nang kaya ini utak. Iya, iya, utak. Jadi, Paduka Sultan, soal perbatasan, baik itu di arah utara, selatan, barat, timur, dan tengah. Tengah, semua sudah ulun tempatkan pasukan-pasukan untuk menjaga keamanan seluruhnya, Paduka Sultan. Kenapa, Paduka Sultan? Apa, Kakanda? Paluh masuk ke mata. Padih. Ulun kira ulun nang. Bagus, seorang panglima perang. Senang hati beta. Kita memang jarang mendapat karena seorang panglima perang ini luar biasa, langsung turun ke lapangan bebulan-bulan bahkan sampai tahunan hanyar bebulik. Ya, karena inya jomblo jua kada apa-apa. Silakan ambil tempat. Daulat Paduka Sultan. Musik. Ini kita masih kekurangan hadam wan inang lagi nang belum datang, ya kalo? Harapan pertama antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Hati-hati kalian punya penjagaan. Mangga, mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, ngaran atau nama ulun, nama pendeknya Zidan. Nama panjangnya Fadilah Aditya Nur Ali Alfarizi Daniansah Hermawan. Di mana Jidannya? Ulun terpangkat sebagai hadam di kerajaan Banjaran Sari ini. Ulun biasanya lawan bini ulun si Inang. Cuma karena si adinda tersayang itu tadi meraju, kada mau dibawai beimbai. Tahu sampai manakah sudah ini? Ding. Oh, Ding. Yang. Omanya. Lakasi. Mana nih pembukaannya, mana nih? Hah? Eh, mana nih pembukaannya? Hah, abahnya. Eh, jahat banar pian nih lah meninggalakan ulun. Nih, nih, rekening atas nama Trima Warsanti. Ini apa, abahnya? Taman Mini Indonesia Indah, it's my dream, not her. Makasih. Makasih. Pian meninggalakan ulun. Kenapa jahat banget? Ah, masih meraju kah? Masih. Biasa aja pang. Bisa ai pang, sayangi ulun. Ding. Puan. Jangan meraju. Ulun kada meraju. Tadi itu kan mahadangi lawas banar. Ulun kan lagi bealis, belipstik, bemaskara. Pian meninggalakan ulun. Jahat. Itu jahat, Mas. Eh, biasa aja kawa lah. Eh, kan ulun orangnya kada biasa aja. Memang kada biasa aja lo. Pian sudah kah perkenalan? Sudah. Ulun lagi lah. Oh, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalakan, ngaran ulun Mumun Amuntayarni. Terpangkat sebagai kepala anjung, eh salah. Bu, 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 jangan dipecat ulun lah. Ampun maaf. Ulun di kerajaan ini terpangkat sebagai inang. Inang itu nang ini apa, pembantu kerajaan. Anjir! Kan? Hilap abahnya ai. Heh, fans, kena lah befoto. Di kerajaan ini terpangkat sebagai inang yang bersih-bersih kerajaan, menyapu-nyapu, yang meurus tuan putri. Itu gawian ulun di kerajaan nih. Tapi kalau kadada ulun, kada rami tu pang kerajaan ni, ya lo. Ding. Ya lo, abahnya. Ah, apa? Gua lihat. Ya Allah, laki, laki. Gua lihat nih. Gua lihat nih ya. Ih, ih, gue. Eh, gue dong. Ih, gue, gue itu kan gue yang termasuk dalam gue. Hasil lo dandan tadi ini pipi dihabang-habangin. Itu tapi kada apa-apa ding ai, bungas aja. Kita kada usah belawas gin. Ya kalau Urang harus lawas. Sudah dihadangi lawan paduka. Nggak mau. Makasih. Dah. Tinggal pulang nah. Jangan. Ayo lah ke sini, kita begandeng. Hei, ini anak masuk. Siapa ikam? Pecat nih. Walanda. Padahi nih. Walanda. Ikam dihada sama sengot gitu, janggut gitu sama kalau talilit. Itu akar, eh, itu akar gigi lain janggut. Langsung aja. Assalamualaikum. Keparakan abahnya. Keparakan. Lebay banar pian abahnya. Mundur. Mundur. Dah, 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 cukup. Hadam, Inang. Eh, daulat paduka. Ya lo nih. Kebiasaan lah. Aduh. Ulun Ikam berdua nih sudah terbiasa. Terbiasa apa? Kebiasaan talambat tarus. Itu kada. Beta nih sudah senang banar mendangar seluruh aparat kerajaan laporan tuh bagus seberataan, maulah himung hati. Ini datang melihat muha ikam berdua ini datang terlambat. Nah, langsung drop pulang, tahu kada? Ampun maaf, Paduka Raja. Kadada lagi alasan kami baalasan apa jadi terlambat. Iya, sudah tadi diambil panglima perang. Inggih. Alasan kita. Jadi apa nang selain kata maaf kami, Paduka, yang harus ulun nih karena tertinggal, ketinggalan sidang nih. Aku kada handak lagi. Apapun alasan bubuhan ikam, ini nang terakhir kali sudahlah. Amun sampai terlambat jua lagi sidang nang selanjutnya, hah, wallahu alam. Ampun maaf, Paduka Sultan. Tadi kami terlambat itu, ingatlah tadi, kan kita naik bepekap lo. Habis itu kan kita membawa sapi. Ya. Seharusnya sapinya di belakang lo. Ya. Tadi Paduka ai sapinya handak duduk di muka. Handak menyupir aja. Nah, itu yang maulah lambat. Itu lain sapi. Ujar. Ya Allah, banyak fans aku nih. Banyak banget. Lain sapi itu ngarannya. Itu sapiah. Bisa menyupir. Ding. Ikam napa banar apa, Dam? Ini ulun rahasia rumah tangga, dang ah. Inggih. Oh, itu kada usah rahasia rumah tangga. Kita befoto dulu. Yuk, kita befoto dulu yuk. Yuk, befoto dulu yuk. Eh, selfie, selfie abahnya. Hai. Jangan, jangan. Jangan. Ucup, ucup. Satu, jangan, jangan, dua. Jangan. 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 Aku kadada mana? Sudah, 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 sudah. Eh, dah, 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 dah. Habis, habis kelisinya, dah, maaf lah. Ding. Kelisi, tahun 80-an lagi. Ini, Ding, sebujurnya kada wani nyampaiakan nih apa yang kita lihat di kampung tadi. Nah. Ada apa, Dam? Harus disampaiakan pang abahnya ai. Inggih, ulun ampun maaf, Paduka Raja. Kenapa? Mungkin kami ketinggalan sidang. Jadi pasti laporan-laporan dari aparat kerajaan ini pasti bagus-bagus semua. Memang bagus. Senang hati beta. Ada yang kada bagus, Paduka. Maksud lo? Woi. Maksud lo, Panglima? Eh, maksudnya ini gara-gara nang hanyar nang beberapa jam ini gana di Taman Mini. Gimana ceritanya? Ceritanya. Bagus. Anu, Paduka. Apa? Ini bukannya kada percaya lawan laporan aparat kerajaan pian lah. Oh, jangan percaya, mun percaya bertambah rukun iman. Nah. Salah. Cuma kami mandangar-dangar ini, ini ada pengacau. Hah? Pengacau? Maksudnya apa, Dam? Lain ulun pengacaunya. Kada, maksudnya apa pengacau? Ini kerajaan Banjaran Sari ini sudah bertahun-tahun beta memimpin. Itu dikenal dengan tentram makmur. Ada, Paduka. Di kampung itu ada yang merasa kada puas sampai wani menghalang-halangi urang handak bekesenian. Kada mungkin seorang panglima perang kecolongan, Paduka Sultan. Hei! Marconi, kita bertulang seperti dahulu. Bagaimana? Ayo, Marconi. Hei, apa ini? Kada lagi main TikTok kita nih. Dah, mundur. Ini kenapa sampai terjadi nang maulah huru-hara? Hadang dulu. Ini tugas. Aku nak betakun dulu. Dulu, Paduka Sultan. Ini tadi jar kudangar tadi seniman. Inggih. Artinya kadada berkepentingan dengan ketahanan untuk apa, berperang atau apa, ini berkesenian, meskipun berkesenian itu salah satu seni budaya, itu stabilitas anu, nah, anu jua, kerajaan jua. Tapi ada yang mengganggu. Nah. Sampai ada yang pemuda-pemudi yang handak berkesenian itu dihalang-halangi, kada usah jar, kada boleh jar. Nah. Raya berkesenian jarnya. Nang menyariki siapa? Ada, ada, pokoknya ada. Ini kami masih ini simpang siur jua ya kalau abahnya. Inggih, makanya kami laporkan ke pian nih, siapa tahu pian bisa membijaksanai untuk disedikili kah? Sedikili ya. Ampun maaf, tuanku. Apa? Paduka Sultan. Ini laporan ni ujar Adam bubuhan seniman. Nang kaya apa? Kalau ini seniman yang mana? Seniman di wadah kita kah? Atau seniman nang mana? Nang kaya apa nih? Buktinya bagus ja. Kalau kita iya, anu, makanya aku nih bingung. Ini masalah bekesenian dan berkebudayaan. Jadi ini tadi tuh ada yang merasa kada puas. Padahal aku nih kurang apa lagi selama ini dengan staf kerajaan nang sudah kutugasakan untuk mengayomi, melestarikan, mengembangkan kesenian yang ada di wilayah Kerajaan Banjaran Sari ini. Buktinya aja, Kaya apa? Adinda, eh, anu. Ampun maaf. Ananda Permaisuri, Ananda Putri. Ampun maaf, Kakanda. Eh, kenapa? Ini tadi kan ujar-ujar lah. Kita kan kada tahu lagi nih. Tapi sepengetahuan ulun lah, bujur ujar pian tadi tuh, kita tuh sudah membina buhan seniman, kesenian, seni budaya nang ada di Kerajaan Banjaran Sari nih. Iya kalo, Nak? Inggih, Bunda ai. Jadi ulun ni ada binaan, Ayahanda ai. Binaan ulun ni madihin. Madihin? Inggih. Nah, kurang apa lagi madihin kita bina jua. Ampun, Paduka Sultan. Kalau memang ada dari Tuan Putri, mohon ditampilkan, Paduka Sultan. Oke, apa ada kah? Kawa ditampilakan kah malam ini? Ada, Ayahanda ai. Ulun bawa langsung orangnya dari Banjar ke sini. Wih, jauhnya ih. Banjar ke Banjaran Sari. Oh, parak. Sari aja. Parak aja, Paduka Sultan. Iya, tambah Sari. Banjar ke Banjaran Sari, parak. Sari, ya, bujur. Kada luar biasa kada Putri ini? Hah? Kada luar biasa, biasa di luar. Itu memang lebih aman, Paduka Sultan. Itu. Nang mana? Adakah di sini? Mana yu lah orangnya tadi lah? Inya, Ayahanda ai, orangnya karismatik. Hati-hati. Ini kendaraan. Iya, karisma. Hati-hati wanita-wanita di sini kalau terpikat. Apa duka yang mulia? Pun, nggih. Ini saran nasihat dari Ayahanda Wajir. Inggih, Ayahanda Wajir, kenapa? Takuni pang buhan seniman tuh pina kada mau mengaku nih. Ini bubuhan seniman kita nih, seniman istana ini jua nih. Cuman seniman ini, ini kita begantian jua. Seniman istana tuh kita begantian. Nang madihin mana? Ini kada salah. Kepala pertanda. Mana nang madihin? Eh, ikam kah raja aku kah? Ah, ada Paduka Sultan. Menakuni, kada mengakunya. Lawan rakyat itu jangan menyakiti. Bertutur katalah yang halus. Jangan kasar. Halus. Kenapa? Bujur, bujur. Halus budi pekerti. Gagah lah. Itu lah. Jangan jua nang kaya itu. Salah jua lah. Salah, mengunun. Sini. Sini. Gagah. Gagah. Sini. Eh, siap. Jalan, Sultan. Ayahanda. Nah. Ini main fisik sudah nih. Ini tahu aja sudah 50 tahun bisa bakamih aja. Ayahanda Wajir. Ternyata bujur. Pian tuh hawas. Hawas tuh hawas. Kasap. Kasap. Tahu banar bahwa pemadihinan tuh ada di antara bubuhan seniman yang di istana nih. Nih ulun pinandu nih nah. Nih urang muda nang karismatik tadi ya. Nah, artinya tuh karisma, Pak, metik lah. Iya. Nah, ini. Jadi tolong tampilakan supaya mematahkan apa ujar nang dibawa habar oleh seorang Hadam wan Inang tadi. Jadi langsung aja nih bubuhan bapak-bapak, ibu-ibu berataan nang hadir, nang sanak seberataan nang ada di sini, kita tampilkan aja langsung. Madihin. Madihin, seniman, salah satu seniman, salah satu kesenian Kalimantan Selatan. Jaki. Sini, jangan sini di ujung tembok. Sini. Ikuti. Cek, cek. Satu. Udah, udah. Bilang dong. Yang mana gendang? Eh, gendang yang mana? Ini apa nih? Di tunjung ini ya. Makasih lambatnya. Pina masam di higa baru kain. Apa? Si, pakai ini aja gini, sedikit. Ayahanda Wajir. Seikung aja urangnya mengalihi urang banyak. Ini salah. Sibuk panitia. Apa ini nih putri nih? Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Paduka. Silakan. Artinya paduka sejam kayaknya. Hah? Sejam kan? Sejuta, artinya sejuta. Sejuta. Tes 1, 2 juta, 3 juta. Ya. Urang satu, dua, tiga. Heeh. Yang kami hormati, nih tuan rumah dulu lah. Paduka yang mulia, Kerajaan Banjaran Sari beserta seluruh staf kerajaan, Bapak Zakrani, sidin pakai laung jua. Dikira urang main mamandar. Ini parah ya, sudah bawai tadi sudah. Kena bawai sidin ai. Banjaran Sari, Kepala Badan Penghubung Provinsi Kalimantan Selatan. Tepuk tangan untuk beliau. Kemudian juga dari Taman Mini mungkin sudah pulang ya. Tadi ada Pak Direktur, Vice President, Pak Putu. Ya, terima kasih mungkin yang masih ada, yang masih terlihat. Ibu Mumun, silakan berdiri, Bu. Berikan tepuk tangan yang meriah. Kepala Anjungan Provinsi Kalimantan Selatan. Ini penatu, pian lah. Penari tuha lah. Jangan tuha, Bang, senior. Senior. Ya, yang kami hormati juga Ibu Kepala Taman Budaya, Ibu Suharyanti S.Sn., tepuk tangan beliau di belakang. Kemudian juga yang terlihat Ibu Kepala Bidang Kebudayaan Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, Ibu Hilda, ya, berikan tepuk tangan yang meriah beserta rombongan dari Banjarmasin dan kawan-kawan seniman dari anjungan-anjungan di Taman Mini ya. Tepuk tangan dan juga kerukunan keluarga Banjar yang hadir. Tepuk tangan. Sebelum saya memulai pertunjukan madihin ini, ada lebih baik kita mengambil berkahnya dengan bertepuk tangan. Oh. Hitungi berapa kali tepuk tangan dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi bermula, bermula mamanda. Awan baladon dinyanyi, bermula mamanda baladon dinyanyi. Lagu dua di alun, lagu dua di alun barpari. Assalamualaikum, ini pertama kali untuk raja yang saya hormati, kerajaan ngarannya Banjaran Sari. Pada hari ini seluruh aparat lengkap menyertai, dari panglima perang sampai perdana menteri, ayahanda wajir juga permaisuri. Ini kesenian putri raja membina malajari, juga harapan yang di sebelah kiri. Kaina aqua itu disiapi, bila tangah madihin bensinnya kurang lagi. Jadi paham-paham kula ai lawan aku ni. Kaina madahin ikam kulabihi, ada haja mambari kaina kita babagi. Yang terhormat kita yang di muka, banyu aqua Indomaret mereknya. Ini menukar pasti di muka sana. Bapak Jakrani sidin masih tatawa. Maklum sidin asli Banjar, inilah tentunya. Pakai laung ini habang warnanya, pakai sasirangan gagah luar biasa. Lihat dari kanan mirip dengan ini Sahrul Gunawan. Lihat dari kiri mirip dengan Sahrukan. Untuk Bapak Jakarani sekali lagi tepuk tangan. Tepuk tangan. Kada kalah lawan nang di higa, kapala anjungan kuning warna bajunya. Ibu Mumun yang luar biasa, galuh Banjar walau senior tetap muda. Dilihat ini panampilan liur anum, semangat masih membara. Beliau ini wahailah paduka, kalau dilihat dari kiri seperti Agnes Monica, dari samping mirip dengan Lydia Sontia Bella. Kalau dilihat dari belakang ulun jadi curiga karena paduka main lirik-lirik mata. Wahai paduka raja, kita izin tentunya. Tidak ketinggalan kabid kita, orangnya masih muda. Visioner ini pemikirannya, ini madihin dengan rombongan mamanda. Dibawa berkat kerjasama dengan Taman Budaya, Ibu Suharyanti malam ini sasirangan memakai kacamata. Ibu Yanti memang luar biasa. Tidak lupa pula malam ini kita sapa yang di Banjarmasin, mungkin menonton tampilan mamanda lewat live streaming channel Taman Budaya. Mari bertepuk tangan hadirin semuanya. Jadi tarima kasih wahai saudara, kulaan Banjar yang ada di Jakarta, para seniman yang ada di Anjungan. Inilah tentunya tadi MC orangnya ada tiga. Satu perempuan, yang keduanya apakah laki-laki? Ulun tidak mengerti. Malam ini ingin saya sapa ini keduanya. Kanda Boy Rahmi di mana berdirinya, memakai baju putih sebelah kanan saya, dasi kupu-kupu, sangat gagah orangnya. Untuk beliau tepuk tangan semua. Jadi paduka izinlah tentunya, seni budaya kita baik-baik saja. Ini dikemas dalam tampilan mamanda. Setelah madihin ada tarian juga. Judul tarian ini Manyampir Buhaya. Kalau buhaya, pasti ingat kalua. Karena nang membawa ini rombongannya Dinas Pendidikan dari Tabalong memang luar biasa. Buhannya berangkat sejak hari Arba, parak seminggu bamalam di Jakarta. Sangat meriah ini keadaannya. Jadi terima kasih Bapak Ibu semuanya. Kami dari tadi menampilkan seni dikemas dengan mamanda. Semoga terhibur malam ini lahnya pang tentu Bapak Ibu kita yang di muka. Kami mohon izin kalau ada kekurangannya. Seluruh rombongan dari Banjar minta maaf semua. Kalau kekurangan hilap lahnya kita. Ulun madihin ini. Wahai paduka, tidak bisa terus berlama-lama. Karena semakin lama, semakin banyak nanti hitungannya. Kaina ngalih lawan Ibu Hilda. Ujar sidin, ikam tanang haja, bila tuntung madihin, Ibu Mumun siap manyambut juga. Kaina kalau ada kegiatan di Jakarta, insya Allah tulak lagi rombongan mamanda. Terima kasih, Paduka Sultan. Basah baju lah. Kada apa-apa, sama kita babasahan. Hah? Silakan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini multi talent, Dinda Jaki ini. Sidin ya di samping madihin, nah, bamusikan jua. Dosen jua di Unlam. Nggih. Dan staf khusus wali kota untuk seni budaya. Terima kasih. Berapa kali aku maambung ikam? Mun ada dari Ibu Hilda atau Ibu Mumun. Kita bagi dua. Ditambahi jadi dua. Senang hati beta tadi sudah, apa ujar Tuan Putri itu tadi binaan. Cuman dangar jua jar pamadihinan tadi itu ada jua nang tarian manyampir buaya nang dari bubuhan Genta dari Tabalong tadi itu. Binaan permaisuri kada tahu pian? Permaisuri. Permaisuri kah? Inggih, Kakanda. Tadi nang disambat oleh pamadihinan tadi bujur. Jadi imbah ini ada lagi penari-penari. Oh. Binaan kerajaan nih. Nah, nang membawa kisah mengenai manyampir buhaya. Manyampir buhaya, buhaya. Inggih. Buhaya pian tahu ai lah. Nah, bininya Pak Aya lo, bininya Pak Aya. Buhaya, bininya Pak Aya. Oh. Jadi buhaya tuh bahasa Banjar buaya, inggih. Jadi apa anunya? Itu tuh mengisahkan tentang tradisi. Jadi budaya kita tuh ada memiliki tradisi ngarannya manyampir buhaya. Inggih. Artinya tuh memakani buaya jar. Nah, di sungai lah. Inggih. Bilanya kada buaya, buaya apa itu? Oh, itu bahaya itu. Bahaya itu. Buaya buntung. Itu Jaki aja nang tahu. Nah, jadi di sini akan dikisahkan nih. Nah, kisahnya? Kisahnya kayak apa? Karena tuh prosesi manyampir buhaya tadi yang merupakan tradisi urang banua, Kakanda ai. Nah, jadi dikemas melalui sebuah tarian garapan baru. Garapan baru. Inggih, yang berpijak dengan ragam-ragam gerak Kalimantan Selatan. Nah, kita saksikan bersamalah. Inggih. Ya, kadang lo. Kalau kada salah, rasa ingat Genta ini nang membawa nih kawan nih. Inggih. Urangnya gagah banar. Mbah. Abdi Tanjung lo kada salah. Mbah. Iyalah. Mbah pang. Nah, lamun nang kaya itu, langsung aja kita sabarataan manyaksiakan tarian manyampir buhaya. Selamat menyaksiakan. itu pang tadi, Kakanda ai. Nah, jadi ini binaan Adinda jua lah. Iya. Nah, ulun mengisahkan kenapa jadi ada manyampir buhaya nih. Nah, kenapa? Jadi manyampir buhaya nih adalah sebuah bentuk harmonisasi dari hubungan antara manusia lawan urang gaib. Nang biasanya kalau urang Banjar tuh menyambatnya padatuan. Nah, inggih. Jadi di sini ada, makanya tadi ada sesajian kan, inggih. Sesajian gitu lah. Inggih, tujuannya supaya gasan menolak bala. Kemudian supaya rasa dan sebagai rasa syukur, Kanda. Jadi kita berbagi, istilahnya berbagi, ya, nah, inggih. Nah, lawan tadi tuh kan buhannya tuh rainbow. Rainbow Kids. Jadi wah ini zaman modern aja anda wajar ai. Sesajiannya Rainbow Kids. Maaf ampun, Paduka Sultan. Kayaknya kerajaan kita sudah kada aman. Ini perlu seorang panglima perang, Paduka Sultan. Kenapa? Ada buaya dalam kerajaan. Buayanya kada belawan. Wah, ini maka kuning pulang nah. Hadap sana, hadap sana. Sini kam. Ini ada penyusup nih, Paduka Sultan. Eh, ngeri. Pakai aja, pakai aja, pakai, pakai, pakai. Pakai bahasa. Bagus nih, pakai buaya. Bagus, bagus. Margoni. Mari kita berdoa lagi. Hadam, Inang, ini buktinya. Seni di kita di kerajaan ini bagus. Kenapa jar Hadam, Inang? Kenapa ujar Hadam tuh? Kada paham jua nah nang mana ini sambat Hadam nih. Dirasakan abahnya. Margoni. Eh, Margoni pulang. Panglima perang. Ini laki kedua. Ini laki kedua, jangan dibunuh lagi. Ya Allah, kasihannya. Anu. Jadi menurut Ayahanda Wajir nang kaya apa ini? Ternyata ini binaan Tuan Putri lawan Adinda Permaisuri ini kita melihat sudah madihin segala tarian segala tadi mungkin nang musik panting segala nang lain. Paduka. Ngeri, Paduka. Pakai dia lagi, pakai. Ngeri, Paduka. Baik pakai topeng buayanya, Paduka. Ya. Ya, bagus. Ya. Anu, Ananda Sultan ai. Inggih. Karena ada melaporkan ada hal-hal yang harus kita selesaikan. Inggih. Bisa kadang bertanggung jawab gitu atas berita itu nah. Ini gara-gara buhaya nih. Apa nih? Paduka, ada pesawat. Ini ada apa ini? Marconi, Marconi, makaroni, tahu ada? Ada. Ini kita apa ujar Ayahanda Wajir? Tolong dihormati Ayahanda Wajir sini. Maaf, Ayahanda Wajir. Tolong hormati Ayahanda Wajir. Kali lipannya dimakan. Baiklah. Makan, ayo, makan. Ada harus mempertanggungjawabkan berita itu. Cara seorang Betul ya. Baik, kalau nang kaya itu, saran Ayahanda Wajir, jadi nang kaya ini. Karena ini sudah menyangkut gerakan akar rumput, stabilitasnya meskipun kada untuk keamanan masalah perang lawan perang, tapi seni lawan budaya ini artinya stabilitas apa kerajaan itu salah satu unsurnya pertahanan. Nah, jadi Hadam wan Inang, ikam dikawani oleh Arpan pertama dan kedua, selesaikan. Arpan kedua, tolong ditindaklanjuti apa jar Hadam itu, betul kada? Dia harus mempertanggungjawabkan apa yang menjadi laporan kami. Aman. Aman. Terus, Paduka Sultan. Ayo, kita berangkat. Lain. Harapan pertama dulu aja. Panglima, Panglima kan susah ini bukan masalah perang. Ini yang perlu perlindungan. Lalu jangan mentang-mentang ada beginian. Ini aja, Pak. Maka benar, kayak kamu kayak begini. Jadi kada umpat kah nih? Kada usah, karena ini menyangkut bukannya meremehkan seni budaya, cuman cukup harapan pertama dan kedua aja. Untuk panglima perang, tolong jaga tetap di kerajaan, wilayah kerajaan. Betul, Paduka. Karena ikam sudah lawas jua bertugas, istirahat dulu. Betul, Paduka. Nah. Baik. Beta sudah memutuskan Untuk itu, kita akan menunggu perkembangan selanjutnya yang ditugaskan harapan pertama dan kedua juga, dan ada mohon Inang untuk mendampingi. Lalu nang kaya itu, sidang kerajaan Bujur, kita ni dulu penari. Cuma ikam tu muridku, kuambil jadi bini. Lalu jauh beda usia. Pantas lih pina lapah. Amun menari lapah pang, cuma yang situng, yang sebuting tu masih kuat-kuat aja pang aku ni umanya ai. Tapi abahnya kena dulu lah. Ini kita ni sudah 3 hari kada makan. Ah, ngeramput banar. Ikam bekurus kaitu, lamaknya kaya apa? Penghasilan kita ni kadada. Urang nang menyewa-nyewa kesenian kita ni kadada. Kaya apa ulun handak betutukar gula, batutukar baras, cari pang gawian, kada sama kesenian. Umanya, pehumaan yang 350 hektar tu dulu apa? Yang ampun urang. Kaya ini nah, abahnya. Kita ni nang kaya ini haja hidup. Nah. Harusnya kita nang melestariakan tradisi ni diayomi baik-baik. Nah, itu permasalahan semalam kekawanan seniman-seniman. Bebuhan seniman-seniman tradisi itu nah, yang menjaga, melestarikan, merasa tuh pihak kerajaan ini kada adil. Iyalah. Merasa dianaktirikan lah. Bujur banar. Merasa kena itu-itu ja urang aja. Pokoknya kita harus protes. Ay, sabar dulu memprotes. Kaya apa kita nih hidup? Pokoknya protes aja sudah nah. Kita hidup, kawa aja hidup. Iya. Aku hidup tuh. Kada kawa banyak. Aku nih siang malam masih kawa aja hidup umanya ai. Kada kawa. Ai. Merasa banar perubahan pian. Ah, apanya yang berubah? Laki ikam nih tetap kaya dahulu jua. Ya, pokoknya ayo nah, kaya apa kita nih? Ai, kita nih memahadangi informasi bujur-bujur dari kekawanan seniman-seniman. Oh, kekawanan nih. Yang mana kisah bujurnya jangan, kita jangan asal taguk penderan yang anu tuh umanya ai. Oh iya iya, ayo ai berarti mun kaya itu. Nih setumat lagi buhannya datang umanya ai. Bebuhan anu nih, kekawanan kita seniman nih. Hadang, Mang. Kadapnya am di sini. Tuh. Hah? Ikam nih maca, apa ngarannya, betasmak, jar urang kami lah di Banjar ni tasmak. Bakacamata tuanya tai. Kada, kacamata hirang pulang. Oh. Halo, Besti. Kadada suaranya. Halo, Besti. Gimana sih kabarin kalian semua? Gimana sih kabarin? Oh, maaf lah, ulun nih hanyar 2 hari di Jakarta, jadi tunggal di gimitan belajar bahasa kota. Eh, lakasi nah, kaina kalambatan nih, rumahnya jauh lagi. Kada, jangan tabanyak pandir. Gimana yang rumah julak tuh nah? Jauh, ah, coba jelasin. Eh. Om Muji, Om Muji. Nah, eh. Ah. Rumah sidin tuh kada jauh. Inya ada cirinya rumah sidin tuh. Napang? Bila ada, ini kadap hari mulai nih. Ah. Bila ada cahaya, pina gemerlap. Oh, anu, tutup awan pang tuh. Kedap-kedip kaya itu kah? Inya tuh ai, di atas bumbunan sidin ni ada apa yo? Kaya bola kaca tuh nah. Wis. Makanya gemerlap, mah ketahuan. Abahnya. Ah, nah. Apa umanya? Kaya ada suara bini. Kenapa tuh nah pina abut di luar, lakasi dilihati kalu pang urang handak babagi nang apa kaitu. Paling ayam di higa tuh nah. Lakasi dilihati. Ayam di higa kicauan. Kita ucapkan salam gin lah. Nah, itu adat urang Banjar kan harus sopan santun. Ya, salam. Tok tok tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa di luar? Siapa di dalam? Ah, bungulnya. Unda ampun rumah. Siapa di luar? Kami di luar. Kami di luar. Aku di dalam. Eh, keluar pian. Keluar pian. Keluar kah kita? Masuk kah? Eh, bukakan lawang gin supaya jangan salah. Bila masuk buhannya handak kulapaui semua sikung-sikung. Nah. Kita keluar. Eh, bukakan lawang, ah. Bila masuk hanyar kulapau buhannya melulu banar. Ayo kita. Kita. Eh, kita lu aja kali. Ini kalambatan nah, muka di ini. Pian pang nah, kiau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keluar. Iya toh. Apa bingung karing ini banar. Halo, Besti. Eh. Ada apa? Ini kan kenapa pian ini makasih kayak Upin Ipin itu berdua? Ni nang tuha digawi kurang cepat lah. Anu, kada, maaf aja nya kakanakan hanyar kebanyakan makan pizza. Ada ulun ni bingung mana laki ulun ya. Kawa kada pilih aja. Gagah ulun kalau pada sidin. Aku bulik dulu ke Banjar lah. Eh, hadang, hadang lu. Mana jar ikam tadi yang gemerlap lampu Eh, nah? Eh, sudah. Eh. Bapak, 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 bapak. Ni Paman Wanyi, pimpinan Sanggar Kuntau. Yang penjaga tradisi jua. Ni Amang Burhan. Ini bisi grup tari. Tu Ali Oncom. Beisi sanggar apa ikam, Le? Sanggar. Pisang goreng. Ulun ni kada bisi sanggar. Ulun betakun lawan sidin, di mana di sini handak belajar, belajar kesenian kaitu nah, di mana? Ulun bebuhan ini kawanan jua, Le ai. Jar aku kaina ulun nah, handak belajar-belajar tu ni, dangari kami ulun. Ini kami ni esmosi lagi, esmosi. Ini esmosi apa? Gini emosi jua buhan ikam tuh apa ke sini? Nah, makanya dangari hulu. Jangan bakalahi pang. Esmosi, ini esmosi. Pian ingat lah apa jar ulun samalam? Eh. Makanya gani kami menghadap ke kerajaan ni. Tapi buhan ikam jangan emosi. Kita menghadapi kerajaan dulu dengan kepala dingin. Kaya apa kada emosi? Kami ini kada dianggap. Kita cari dulu informasi yang bujur-bujur. Ini sudah jelas. Nah, jelas. Kita latihan bertahun-tahun kada pernah diundang. Nang mengisahkan bujur kah tuh? Beneran kada bujur. Ayo ja, amun kaya itu kita wahini jua umanya lah. Kita beberangkat kerajaan. Bukan apa-apa namanya jadi kami menggasak nih. Pokoknya kita harus Seni ini bilang kaya harga diri kesan kami. Paham aja paham, buhan kita ini penjaga tradisi ini paham. Cuma itu pang sudah jalur kita sudah. Emang dunia kita aku Kaina hulu nah. Ya, jadi kita nih sebagai seniman-seniman daerah ini kita harus mengadu kaya apa caranya. Ayo ja, kita kada usah banyak bunyi lagi, aku kada handak lagi mendengar buhan ikam kicauan di pinggir. Kita menghadap ke kerajaannya langsung. Ayo. Ayo. Kita langsung aja nah. Ayo. Nah. Astagfirullah. Hei. Properti rusak. Ada. Ada kadal. Nih, ya nah. Ini kita pukuli kah langsung? Nah. Ini urang. Harapan satu, harapan dua nah. Ini urangnya jua nah. Nih, ini urangnya. Kita pukuli nah. Ini pernah merusak kita. Makanya. Kita kada dianggap lagi. Iya. Nang manjajak dasar harga diri, harga diri kita. Ini yang ngaku-ngaku seniman tuh lah. Usah banyak pandir, ha. Usah banyak pandir. Eh. Ini kaya apa kisahnya nih nah? Kisah apa? Kami ini bilang kaya kada dihargai sedikit. Buhan ikam tuh nyaman. Nyaman. Nah, nyaman jar. Maksudnya? Nang mambakal, nang maulah, nang malastariakan kada buhan ikam anggap. Hau, urang pafotoan. Umpat kah? Hah? Umpat kah pafotoan tuh? Halo. Kami di sini. Hai, Bestie. Halo. Nah, sini. Aduh. Jadi apa nih? Ya, ya, anggap kita ada sponsor aja. Hai. Halo. Eh, ini nah. Emosi nih, emosi. Kada boleh emosi, emosi. Kami ini handak tahu kejelasan. Kejelasan apa? Kami ini seniman nang merasa di kami tuhuk tadi sudah. Harapan satu, harapan dua, bepadah seniman tapi kasar banar pandiran kaya apa nih? Nah, ini nang kada nyamannya nih nah. Ikam anggap kami lain seniman. Nah, kenapa nah, kelahi kah? Ayo ke sini. Hei, udah. Pian kada usah bacampur, pian tuha. Pian, pian tuh tuha. Duduk aja pian. Nah, sudah, Paman, ulun aja, Paman, ulun aja. Ah, ini kada kawa. Jangan dihalat, jangan dihalat, jangan dihalat. Hah? Aduh, Sari, aduh, Sari. Jangan, jangan. Bini pian, bini pian. Jangan nih, jangan nih. Tuh, wani, ini. Jangan nih, jangan nih. Jangan, jangan. Jangan umpat campur, Bang, jangan umpat campur. Jangan umpat campur. Jangan umpat campur. Tapahuruf. Aduh. Ini bingung jadinya nah. Sakalinya lah. Hei, woi, Ganang. Hai, Bestie. Sudah. Aduh. Kada boleh bakalahi. Au, sakit. Buhan pian tuh menonton kami aja di sana tuh nah. Ini urusan anak muda. Ikam duduk umanya, duduk. Ini emosi banar nih tuh. Ini sama. Pian tuh emosi lihat muhanya aja, muhanya memang mulai emosi. Dasar bagi mual gitu. Dik, sudah, jangan dilawani. Kada boleh bakalahi. Nah, harapan satu, harapan dua. Ini ya, rugi kita kada menukari. Ini bila bakalahinya lambatnya. Sudah, sudah, sudah. Bakalahi jangan bawa bawaan aparat lah. Oh, kada, orang menghadapinya. Weh. Satu lawan satu kita. Buhannya kira kita. Doakan nih, eh. Wani kah? Hah. Nah, kau. Hot. Hah. Hah. Aku gin bisa. Waduh. Balas, balas. Kena mundur sedikit, guys. Hah. Hei. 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 Ih. Eh, bangun, bangun. Ayo, abangnya, ayo. Wah, eh. Hah. Hah. Ya, Kita belapor aja. Belapor aja kita. Bini pian, bini pian tertinggal. Bini pian tertinggal. Kita belapor, kita belapor aja. Udah. Wani lah, hah? Hah? Wani lawan laki nah, hah? Eh, sini, eh. Sudah. Sudah. Nah, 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 kita tinggal. Ini kah kita? Ikam masih nang pulang. Ini nemu anak kada puas, nih. Hei. Nyi, ikam masih manganggap aku kada? Nggih, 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 nggih. Masih? Ini anak. Sit, sit, sit. Duduk. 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 Amang Rija. Duduk. Ah. Ikam ulang, ulang. Ulun tadi diigut. Aku nah, gigiku guyang. Kena sikut tahu lah nah. Ah. Ah. Amang Rija. Amang Ijai. Nah. Uma. Ini ada apa? Nah, gini kita. Julak, pukuli kah, Julak. Ini bisa kesalahpahaman. Aku kada paham jua. Ini bubuhan ini bawaannya lo handak emosian ja. Ini bubuhan pian kah? Bubuhan sanggar yang penjaga seni tradisi. Kenapa jadi nang kaya ini kelakuannya? Eh, kami emosi. Diam, diam, Joko, diam. Huh, telanjang aku nah. Aja, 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 telanjang. Masalahnya di mana? Masalahnya nih. Jadi gini, In lah. Ini kemungkinan bisa ada salah pahaman. Kalau jar urang wahini tuh miscommunication. Iya, kami emosi. Bediam, bediam juga. Huh. Begitu nih. Ya, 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 pokoknya. Kenapa kamu nyari inya? Gigi dong. Nih, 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 nih. Urang mana? Kenapa kamu nyari? Buahnya. Udah, aku udah mendamaikan buhannya lah. Hah? Kau leh kami berdamai. Kita cari solusi. Jar urang wahini tuh win-win solution. Apa? Ngerti kada buhan ikam? Kada, kami kada sekolah. Gini, gini, In lah. Ini mungkin ada habar-habar miring di istana lah. Di sini jua mendangar kabar yang kada baik jua tentang istana. Jadi ini supaya kaya apa yo lah? Kami handak mencari jalan tengahnya aja. Masalahnya tuh di mana? Masalah ini nah, seni tradisi yang bujur penjaga tradisi seni budaya lawan buhan pengembangan terjadi kesalahpahaman. Oh, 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 jadi salah. Mereka ini nah bubuhannya nih. Kami bujur, kada ada salah. Merasa dianaktirikan. Nah. Merasa dimarginalkan. Ini bubuhan ikam nih salah. Kami bujur, kada ada salahnya. Bediam, bediam, Joko. Huh. Seharusnya jangan diai kaya ini. Kita datangnya apa pulang buaya, buaya, buaya tuh nah. Kenapa pulang ikam? Kami dudukan aja kah di sini. Duduk. Oh, duduk. Duduk, beranai. Ikam bediam semua nang. Nyawa apa juga cengang. Ini udah emosi tahu udah nyawa. Nah, jangan kaya ini, jangan nang sejuk. Eh, ikam ada menambahi pulang kah? Aja, amun aku bisa nang kaya itu. Tapi jangan kaya itu. Ya kan, Bapak. Cari jalannya. Kaya apa tradisinya tuh supaya jalan, kaya apa pengembangan supaya jalan. Ditakuni, batakun lawan nang tahu, jangan lawan nang kada tahu, sama aja. Nah, ini tuh pang kisahnya udah. Makanya nih ini nah, ini sidin nih, nih dahulu di kerajaan bakas, melatih kesenian bakas harapan kah? Betul. Melatih kesenian jua di kerajaan sidin nih. Dengarakan, wahai. Eh, tapi wahini begini diunjuk. Kenapa kada dipadahi? Ikam ni salah jua. Kada dipadahi kaya itu. Makanya aja. Nah, nah. Nih, pian yang salah. Nah, aku salah kalo. Handak jelasnya, handak lebih jelas kita lagi. Kita ke istana aja lah. Kita tamui raja. Ayo. Ayo, kasih. Kami handak protes, kada tahu tuh pang. Allahumma. Apa pulang ikam di sini? Nah. Ampun maaf, Paduka. Oh, daulat Paduka Sultan. Anu, Paduka, silakan masuk. Silakan, Paduka. Masuk ke gubuk ulun, Paduka. Sulah. Amang Su Isul. Busu Ulah. Bujur, Paduka, daulat Paduka Sultan. Oh, ikam kah? Yes. Sadap langsung, Paduka. Ingat ini, Paduka. Iya, bujur. Ini ciri ulun, Paduka ai. Busu Ulah sekali lah. Masuk ke rumah ulun, Paduka. Ini yang tadi nih. Siapa nih pina bening? Oh. Ini bini ulun, Paduka. Oh, bini. Penari. Maka ulun mantan pian, Paduka. Hei. Musti, musti. Ini murid ulun menari dulu, Paduka, ambil bini. Ah, ini. Kenapa jadi murid diambil bini? Kenapa nih? Ampun maaf, Paduka. Harapan. Ini ada apa? Nang kaya ini, Paduka. Bubuhannya ini Emosi kami. Emosi. Bubuhannya ini anu seniman tradisi murni. Kada, ampun, ampun, Paduka ai. Ini bubuhannya tadi yang apa, mengerubuti kami, memukuli kami. Ampun maaf, Paduka. Sampai kawanan kami ada yang disandera tadi tuh. Ini ada. Ada. Eh, itu hoak, kada boleh, kada boleh itu hoak. Ada. Kada ada yang menyandera, bubuhannya tinggal aja kami penderi, bependeran kami. Kada emosi-emosi, bependeran nyaman. Rasuk ikam aja, muha ikam yang mulai emosi tuh, udah. Bujur lah, Harapan. Nih. Bujur ai. Bujur sidin. Kada emosian. Ujar sidin lo. Bujur. Melihat muha ini aja mulai emosi Paduka ai. Paman Hadam, harapan tolong tunggal ikungan pang nang bapandir. Ampun maaf Paduka Sultan. Ini kenapa? Ini kan kutugasakan nih. Inggih. Nang semalam nang hoax apa-apa berita-berita nang miring mengenai seniman-seniman di daerah nang apa tadi tuh ada gerakan geraan-geraan itu apa? Seniman tradisi, seniman ini nah. Ini seniman tradisi murni. Ya aku pina ini tahu ini ulah nih, sulah nih tahu, busu ulah nih. Ini memang pula apa apa nih? Apa? Mau nih biniku kam. Eh, ulun kada apa-apa. Mau biniku kam. Mulai tadi ulun sarik. Kenapa, kenapa, Cil? Mulai tadi ulun sarik kan. Duduk, duduk. Oh, pencitraan. Pina beungah lawan raja, pina beungah. Pina beungah. Duduk, duduk. Duduk, duduk. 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 Tas, tas. Nah, bapak pulang. Anu, mohon ampun Paduka Sultan. Mau menagur ini Paman Ulah lo, Paman Sulah. Kita ini betata-tata. Eh, sudah paman, paman, kada usah lagi bawa busu. Paman Ulah. Sulah tuh busu ulah. Ya, ya. Iya, iya. Mang, jangan kada tapi tahu dibasa, Mang ai. Ulun sudah disambati tahu dibasa, ini ulun tahu dibasa nah. Jangan mulai ribut di hadapan Paduka Raja. Ini bini hadam lawan biniku. Nggih. Ribut. Wajar aku. Dam, dam, dam. Abangnya. Pin apa? Kada apa, kada apa. Kada apa nya gugurnya kan? Kada ada. Ikam duduk situ. Ikam duduk situ. Bila sampai salah pulang berarti muha ikam yang salah. Duduk situ ikam. Ikam bejauh-jauh, situ duduk situ. Kijil banar nih. Mohon ampun Paduka Sultan. Siapa nang kijil? Nila, Nila. Kada ada. Amun Paduka, kada. Muha ada ubah-ubah kelakuan. Kada ada. Muha Paduka Sultan. Kada ngaran rajaki ulun kada tahu gitu nah. Mohon ampun Paduka Sultan, ini kaya apa kisah kami ini nah. Ini nah, nanti Paduka. Makanya kami mau minta kejelasan nah. Aku nih handak minta kejelasan. Ini kan semalam kan ujar Paman Hadam, ini ada geraan-geraan atau kaya apa ada di akar rumput untuk seniman budayawan nang di daerah nang di wadah Busu Ulah ini, Busu Ulah ini. Ini apa model kaya apa jar semalam? Ini kenapa jua ning ini? Ya Allah. Ya Allah, bahaya. Iya, iya, biar aja, biar aja, biar aja. Biar aja, biar aja. Biar aja. Tangannya jua, tangannya jua ada apa? Ini daulat Paduka Sultan. Ini mau aku bunuh. Kaget loh. Mau aku bunuh tiga kali sehari nih. Daulat Paduka Sultan. Ya, kenapa? Ini ulun lah handak meluruskan aja Paduka Sultan lah. Ya. Sebenarnya bebuhan kami yang istilahnya penjaga pelestari seni tradisi budaya ini. Permasalahannya apa? Permasalahan itu bubuhan ini merasa dianaktirikan Paduka ai. Kada perhatikan, inggih. Lalu ada kesenjangan kah jua tuh lawan seolah-olah itu-itu aja ya. Seolah-olah itu-itu aja yang tampil di istana. Yang tampil di istana tuh nah. Di kerajaan, di kerajaan. Ada. Itu-itu aja. Ini terjadi kesalah selisihan, eh salah selisihan jar. Selisih paham. Tasulisih paham aja. Nah, berarti kada hoak laki ulun. Karena aku ini sudah memerintahkan lewat Perdana Menteri nih nah, nang berwenang menangani seniman lawan budayawan ini untuk diayomi. Baik itu nang di daerah maupun nang parak-parak istana kerajaan, itu tetap diayomi. Kada ada. Apa pulang banyak? Pulang. Baik banar. Makanya jadi sultan. Cil. Muar mana melihat muhanya tuh. Emosi unda melihat. Mak bana nih, jangan lihat. Emosi. Aku belum packing lagi tahu kada. Sungsung nih. Napa gerang bulik kada sore aja ke Monas. Tahu jua. Solusinya nih kayak apa Paduka Sultan supaya jangan salah paham lagi nah. Iya makanya ini kubijaksanai. Nang ngaran kesenian nang asli ataupun klasik jar urang tuh. Ya, iya, iya. Itu kami tetap melestarikan, kita sama-sama melestarikan apa pulang. Bagus banget kata-kata pian nih. Syah! Ya anu, mohon ampun Paduka Sultan. Anu paling kada Paduka Sultan, ya ulun paham jar pian ketu. Iya. Tapi ya paling kada dijijinguki barang kami yang di unjut banua nih. Nah. Nah. Jadi paling kada nih sesekali dua kali kah dibawa ke Taman Mini. Nah, jadi Itu tak rasanya jua kaya urang bapasawat, marasai jua nang umpat marem. Ini sudah di Taman Mini. Ini incaran aja. Oh, incaran ya. Cibit pang. Jadi sebujurnya nang kaya ini. Kita bukan menyalahkan keadaan. Kadarullah. Wah. Kada rami lagi nah pokoknya. Kasap sidin ini. Ayo, jangan menangis lagi kau. Bawa. Ini kan kita sudah terhalang oleh acil corona nang 2 tahun ini. Julak corona. Jadi sudah memang itu sudah dicanangkan oleh kerajaan bahwa nang asli itu kita tetap melestarikan, nang sudah apa, pengembangan. Pengembangan itu tetap, cuman nang pengembangan ini jua sebelum mengembangakan itu jalani dulu yang asli, tradisi. Nang aslinya. Nah, kita tetap melestarikannya dengan pihak nang terkait. Mungkin di anu kerajaan paduka lah, supaya pengembangan jangan tersalah. Iya, supaya jangan tersalah. Ditelusuri dulu. Mamanda tuh nang aslinya nang kaya apa gerang? Madihin tuh nang kaya apa gerang? Kuda gipang tuh nang kaya apa? Kuntau tuh nang kaya apa? Jangan asal-asalan handak kekinian lalu asal-asalan akhirnya mangatulahan itu kada jua pang, cuman akhirnya anak cucu itu kada tahu lagi kan aslinya. Nah, gitu. Kalau pengembangan itu silahkan, tapi untuk pelestarian itu jua harus diperhatikan. Dan itu sandal ulun hilang sebelah. Nah, kada dibulikakan. Amun kaya itu paduka sultan nih. Nah, sandal pian, sandal pian. Maci. Maci. Nih anu nah kebanyakan sponsor nah. Ih. Ah, kada apa-apa mun banyak sponsor, banyak iklan tuh banyak jua amplopnya. Amin. Dua, dua. Anu, kami ini, ya minimal paling ada niat pian tuh bagus kaya itu. Jadi kami support. Adakah lagi sponsor? Adakah lagi sponsor titipan? Ya, paling Ada, ini nih Uncle B handak bapandir. Ya paling kada niat barang ya kalo. Jadi kami asa himung jua sadikit nang di Unjut Banua nang tatap melestariakan nih, ya, yang bahari-bahari ini masih dihatiakan. Iya. Tarima kasih dulu Uncle B atau Paman Wanyi. Siapa tadi? Uncle B. Uncle B. Apa tuh, Uncle? Oh, kita ini di Jakarta, jadi harus bahasa ini dong. Oh, Paman Wanyi. Uncle. B. Itu cangkul. B, B. B itu wanyi. Wanyi. Lebah. Lebah. Uncle itu julak. Paman. Ikam sakali lagi kucaburakan ka danau situ. Wahnya lucu. Bestie. Ayo sudah bestie. Siapa tadi? Uncle B. Uncle B. Jadi Uncle B, pian kada usah meraguakan Paduka Sultan ini. Nggih. Beliaulah Tiraju Watas Banuanya. Akulah Tiraju Watas Banua nang akan apa, menyeimbangkan pelestarian, pengembangan. Hah, kubuka avatar nah. Cuma pulang, nih nya nang ngaran seniman tuh lah halus budi pekerti maupun perasaannya halus jua. Cuman jangan diijaakan banar jar urang tuh. Jangan. Kenapa pulang? Sponsor pulang. Sponsor titipan tuh dari kantor perwakilan. Esok apel lo, esok apel. Jangan diijakan, nggih. Nah, jangan diijakan jua, jangan bab. Esok apel, esok apel, jangan kemalaman. Ya, nang ngarannya seni itu kan bagian hidup kami, itu merasa jadi harga diri, Paduka ai. Jangan baperan. Nah, karena ada memang ini salah komunikasi, lalu sudah beranggapannya kada proaktif. Jadi harus ada utusan kan, nang kami ini kada tahu jua kada amun aspirasinya itu tasumbat istilahnya karena wah kada diperhatiakan jua jar. Sudah ai kita aja di sini, kita di wilayah kita aja. Nah, itu kada mau nang kaya itu. Artinya pengembangan lawan pelestarian tuh kada kawa dan pihak kerajaan akhirnya kada kawa memaduakan itu. Jadi saling seimbang. Seimbang. Makanya aku nih sebagai Tiraju Watas Banua. Nah, tahu ya kalau tiraju, tiraju itu nang gasan di kalayangan tuh, nah, tali raju ya. Nah, itu kan penyeimbang. Nah, ntar supaya kada pere. Kalayangan tuh jangan sampai pere. Apalagi kena menciruk. Nah, jangan sampai kesenian, kebudayaan kita tuh menciruk kena. Hah? Dadangari tuh lah talinga darah tuh. Kita yang dimamai. Kada, aku kada bamamai. Aku ni urang Pekapuran. Jadi di muka tuh suara kendaraan, di belakang suara kelotok. Jadi penyanyaringan. Suara nyaring. Sama kayak urang Kuin leh. Sama. Jadi kalau nang kaya itu ini sudah taparukui sabarataan. Kita sama-sama membangun banua kita. Nah, sebagai Untuk simbol. Apa menangis pulang ikam? Kenapa kada menyesal? Bani. Ban. Dayana. Bani, Dayana, Bani. Ini apa? Apa tadi aja berbuka? Lamun nang kaya itu simbol dari kebersamaan malam ini kita sabarataan. Nah, kita baigal. Bajapin, bajapin. Bajapin. Nah, bawai bubuhan nang ada-ada di sini siapa? Japinan kita. Banyak orangnya. Hah? Nah, kada apa-apa. Ayo silakan pemusik, kita bajapinan. Ambil, ambil. Berkenan kepada Bapak Kepala Kantor Bapak Hubung, kepada Ibu. Ambil Ibu Mumun, Bu Yanti, tarik, tarik. Untuk berkenan naik ke atas panggung, kita bersama-sama menari bajapinan. Kami mintakan kepada Bapak. Ya, kepada Ibu Ika, Bu Hilda, Bu Rengsi, Pak Irsandi, dan PLT Kasubag DAIU Tata Usaha mewakili Pak Hairul Saleh untuk berkenan kepada para tamu undangan yang lain mungkin berkenan untuk naik ke atas panggung, kita bersama-sama menari bersama. Abdi, Pak Irsandi. Ya, dengan menari bersama ini berakhir pula pertunjukan kita pada malam hari ini. Iya, betul sekali. Kenapa? Keselak biji salak. Iya, mari kita berjapin bersama. Dengan tidak mengurangi rasa hormat dan mengucapkan syukur alhamdulillah pada pagelaran pada malam ini dapat berjalan dengan lancar atas partisipasi bersama. Kami dari MC mewakili saya Boy RHD dan saya Ferida Academy. Dan saya Irisa. Dan mengucapkan terima kasih banyak atas kebersamaan Anda pada malam hari ini. Dan terima kasih segala atas segala pihak yang telah membantu terselenggaranya acara pada malam hari ini. Terutama Dinas Pendidikan dan Kebudayaan UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan. Dan juga sahabat-sahabat budaya yang menonton di channel YouTube Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Ya, terima kasih. Untuk ke Badan Penghubung Kalimantan Selatan. Dan teruntuk untuk Anjungan Kalimantan Selatan, Taman Indonesia Indah. Pada hari ini. Dan yuk. Akhirnya, kami mari kita pamit undur diri. Circle, circle. Iya, ikutin saya. Ketemu di tahun yang Ya, ikutin saya. Bulan depan. Pisang silap tanamlah babaris, bambanku halangakan, tabang pang bambanku halangakan. Bahalat kuning lama. Hatiku dandamku salangakan, hatiku dandamku salangakan. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih banyak kepada Bapak Ibu yang sudah begitu sangat antusias menonton acara pagelaran pada malam ini dengan sangat Setia selalu sampai akhir pastinya. Iya. Dan sekali lagi terima kasih seluruh pemain untuk dapat berfoto. Yuk kita berfoto bersama. Silakan. Silakan menempati. Kita berfoto bersama. Ya. Penari, pemusik. Semua pendukung artis, silakan naik ke atas panggung, kita berfoto diabadikan bersama untuk menghiasi sampul majalah kebudayaan Abu Dhabi. Yuk silakan. Langsung ya, habis ini langsung ngumpulin paspor ya, paspor ya. Kirimin paspor, itu kode etik gitu. Boleh lah. Ya. Asal jangan sampul Yasin aja ya. Iya. Ini. Jangan. Ayo penari, yuk kita berfoto bersama, silakan. Pemusik silakan berdiri. Kamu jangan sok cantik apa? Jangan pura-pura uyuh, jangan pura-pura uyuh. Ya, teman-teman dari tim sibuk dari Anjungan Kalimantan Selatan dan juga para ibu-ibu dari Dinas Kebudayaan dan dari Taman Budaya untuk bersama-sama ke atas panggung untuk berfoto bersama. Berfoto bersama. Yuk, silakan, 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 silakan. Jadi buhaya kah? Gaya bebas. Bergerak. Bergerak. Awak lawan sandal. Oh, luar biasa. Cek.